ʻE ʻOtua ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. ʻOku mau toe fakatau folofola ki hoʻo ʻAfio. Ke hapai atu ʻemau fakafetaʻi. Ko e ngaahi tāpuaki ʻoku ke lilingi ʻi he funga ʻo e māmani ko eni. Ke lave ai siʻomau fonua ko Tonga. Fakamālō atu he kei ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ʻo fakahaofi ʻa e fonua mei he COVID-19. Lolotonga ʻoku tofanga māmani he ngaahi faingataʻa lahi ko ia, ʻoku ke fakamonūʻia pē siʻi Tonga. Fakafetaʻi he ʻAfio kau mai mo kimautolu, ko e kau tamaioʻeiki, kuo mau pole, ke mau taukaveʻi ko e puleʻanga tuʻi, konisitūtone fakakalaisi, ko e puleʻanga feʻunga ia, puleʻanga lelei taha ia ki homau fonua. Tāpuaki mai homau hau, Tupou Ono kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo, tāpuekina mai e houʻeiki e fonua, kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia, pea mo e Fakafetaʻi he ʻAfiona, tāpuaki mai ʻa e Sea e Fale Alea, pea mo e kau fakafofonga Fale Alea, kae ʻumaʻā e Tonga kotokotoa pē, ʻoku nau fanongo mai ki he polokalama ʻa e network ʻa ʻIkale Vakai ʻo e ʻUnivēsi, mei he Vipon Media, ʻa Sylvester Tonga mei Nuʻusila. Tamai Hēvani, tuku ke mau maʻu ha loto fakatōkilalo, mau kole atu ho Laumālie ke kau mo kimautolu, ko e ʻuhinga ko e hā e ngaahi meʻa te mau leaʻaki, ke fakatupulaki ai ha maama ʻi homau ngaahi ʻatamai kae ʻumaʻā e kakai ʻoku nau fanongo mai, kae ʻikai ko ia pē, kae fakatupulaki ʻemau falala kakato ki he ivi mafimafi, mafeia ʻo e meʻa kotoa pē ʻo e ʻAfiona, ko ʻemau lotu ia ʻi he ʻofa lahi ki hoʻo ʻAfio, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole ke u fakatulou atu. Koeʻuhi ko e ʻafio ʻa e Hau ʻo e ngaahi hau, ʻa e helo ʻOtua, ʻa e toa he tau. ʻA e mafi ʻo e ngaahi mafi, ʻa e hau taʻeliua, ʻa e ʻOtua ʻoku falala ki ai ʻa e Tonga kotoa pē, neongo pe ko e fē ha feituʻu ʻo māmani ʻoku ʻi ai. Tapu atu pea mo e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu atu pea mo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Nōpele Fonua. Tapu atu pea mo e Palēmia Tonga, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Minisitā. Tapu atu foki ki he Sea e Fale Alea, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Fakafofonga Fale Alea. Tapu atu ki he kau palesiteni ʻo e ngaahi fungavaka, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau kotokotoa pē. Haʻu atu ʻa e fakatapu ni koeʻuhi ko siʻi mātuʻa tauhi fonua, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Pea kuo aofaki atu e tala fakatapu telia e Tonga kotoa pē, ʻoku mou fanongo mai ki he polokalama ʻa e network ʻa ʻIkale Vakai ʻo e ʻUnivēsi. ʻOku mau kau fakataha mo kimoutolu, ke taukaveʻi, ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone, ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone ka ʻoku fakakalaisi hono meʻa kotoa pē, ko e puleʻanga māʻolunga taha ia, ke hoko ʻa Tonga ko ha fonua ʻi māmani, ke nau pōlepoleʻaki ʻa e puleʻanga tuʻi konisitūtone fakakalaisi, he ko ia ia ʻa e moto hota fonua, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. ʻI he efiafi ni ʻoku mau fiefia ke fakahā ʻemau houngaʻia kia Sylvester Tonga, ki he kei fakafaingamālie ʻa e Letiō Vipon Media mei Nuʻusila, ke fakahoko atu ai ʻetau polokalama ʻa e network ʻa ʻIkale Vakai ʻo e ʻUnivēsi. Ko e efiafi ni, ʻoku tau kau fakataha heni pea mo e fakafofonga ʻo Vavaʻu 16, kuo mou maheni ki ai, ʻoku mau kau fakataha atu ʻi he polokalama ʻa e network ʻa ʻIkale Vakai ʻo e ʻUnivēsi, Haʻunga Fīnau Kioa. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi ki he fakafofonga ʻo Haʻapai 13, ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha he pō ni, ʻoku ʻi ai e polokalama ʻoku femoʻuekina ki ai, ka ko Siua Taufa. Tau kau fakataha foki pea mo e Fakafofonga ʻo Tongatapu 7, ʻa Mateitalo Mahuʻinga, ʻoku tau kau fakataha mo ia he pō ni, kae ʻumaʻā foki ʻa e tokotaha ko ia ʻoku ne tataki maʻu ai pē ʻa hono fakaava ʻa e puipui, ʻoku ne toho e puipui ʻo e network ʻa ʻIkale Vakai ʻa e ʻUnivēsi, koeʻuhi ke fakamaama atu ʻa e ngaahi tefito ʻoku falala ki ai ʻa e fakakaukau ʻa e kulupu ni, ko e Puleʻanga Tuʻi Konisitūtone Fakakalaisi, ʻa e puleʻanga mahuʻinga taha ke taukaveʻi ʻe he Tonga kotokotoa pē. Tēvita Ngaloʻafe Toafa. Ko ia ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke tuku e taimi kia Tēvita Ngaloʻafe Toafa, ke ne toho e puipui ʻo ʻetau polokalama network ʻa ʻIkale Vakai ʻa e ʻUnivēsi ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito Tēvita. ʻOku ou fakamālō atu Maʻumalanga he faingamālie kuo maʻu, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he fakatapu kuo fai hono aofaki. ʻOku ou kole fakamolemole pē, kae tukuange pē muʻa ke ʻatā kau ngāueʻaki ha lea mahino. Ko hono ʻuhinga ke fakamahino atu e taumuʻa ngāue ʻa e ʻIkale Vakai ʻi he polokalama ʻo e efiafi ko eni. Ko e taumuʻa fakalūkufua foki ʻa e ʻIkale Vakai ʻoku fekauʻaki ia pea mo e fakaʻamu ʻi he loto tui moʻoni mo e mālohi. Ko e leleiʻanga ʻo Tonga, ʻa ʻetau puleʻanga fakatuʻi, mo hono konisitūtone, pea ke fakakalaisi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fekauʻaki mo hono fakalele. ʻI he fakakaukau ko ē puleʻanga, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku lele ki ai e fakakaukau ʻa e motuʻa ni. Te u fai ha kiʻi vahevahe. ʻI he fonua ko eni ʻoku mau ʻi ai, ʻAmelika ni, ko e meʻa maheni ʻaupito ʻa e faʻahinga kakai ʻoku ui ko e kau homeless. Pe ko e siʻi kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi ʻapi ke nau hūfanga malu ai. Pea ʻoku nau unga takai holo pē ʻi he ngaahi lalo ʻakau, ngaahi veʻehala, ngaahi lalo freeway, pe ko fē pē ha feituʻu te nau ongoʻi te nau ala malu ai mei he ngaahi fakafeʻātungia ʻo natula pea mo e anga e moʻui. ʻOku ou manako ʻaupito ki he ʻaʻahi ki he kakai ko eni. Pea ʻi he ngaahi uike siʻi kuo maliu atu naʻe fai faingamālie ke u afe atu ai mo hoku ʻofefine. Ko e kau ia he meʻa fakaʻohovale maʻu pē kiate au. Pea ʻoku hā foʻou maʻu pē ia kia au ʻo tatau ai pē pe ko e hā hano lahi ʻeku ʻaʻahi ange kinautolu. Ko ʻeku ʻaʻahi atu mo ʻeku fakatuʻotuʻa ke u sio ki he tuʻunga e masiva. Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku toe ofo au ʻo lahi ange ai, ko e māʻolunga ange ʻeku sio ko ē ki heʻenau fiefia. ʻIkai ke fuʻu mahino pe ʻuhinga mālie kiate au pe ʻoku ō ua fēfē e ongo meʻa ko eni. ʻEnau ʻi he lotolotonga ʻo e faingataʻaʻia, kae fisi mo matala mei ai e fiefia ai. ʻI heʻene pehē, naʻa ku fakakaukau ai ki he faʻahinga meʻa ko eni. Pe naʻe founga, ʻoku founga fēfē nai ke hoko e faʻahinga meʻa ko eni. ʻOku ou manatuʻi haʻaku ʻunuʻunu atu ki ha tokotaha ʻo ʻoatu e peleti meʻakai. Naʻa ku ʻohovale ʻaupito ʻi heʻene fakapāpākū ke ala ki he peleti meʻakai. Toe ʻalu atu, mono atu ki he tokotaha ʻa e sēniti. ʻOku nau fakapāpākū pē, ʻoku hangē ko ʻenau manavasiʻi ke ala ki ai. Ko e lea ko ē naʻe ʻasi mai, "Father, I'm fine. It's okay, I'm fine." Kau hili ia, ʻoku ou sio atu ki he meʻa ʻoku ou siʻi meʻa mai ai. ʻOku ʻikai ke feʻunga kia au e meʻa ʻoku ou sio atu ʻoku ne lamulamu mai. Pe ko ha meʻa naʻe maʻu ha kapa veve pe ko e hā. Ka naʻe pehē mai pē ia, "I'm fine." ʻAlu atu ki he fineʻeiki ʻe taha. ʻOku ou sio atu ki siʻono sū. ʻOku ʻikai ke tuʻunga fakafiemālie. He ʻikai ke u loto au ia ke u sio ki haku tuofefine, pe ko haku mehikitanga, pe ko ʻeku faʻē, pe ʻeku kui, ke ne tui ha motuʻi sū pehē. ʻOku ʻikai feʻunga ia mo e anga e moʻui. ʻIkai. Naʻa ku ʻalu atu ʻo mono atu ki ai ki hoʻi sū naʻe faʻa holo pē meʻalele hoku ʻofefine. ʻOku ou sio atu pē hao lelei ai. Naʻa ne hanga tali tekeʻi. Pea ne hanga tala mai kia au, "Sio mai, ko hoku sū ē. Ko e letaʻi meʻalele, leta loto e meʻalele naʻe kosi. ʻO fakakakano ʻaki ʻa e foʻi laʻi sū motuʻa, pea haʻihaʻi ʻaki ʻa e fanga kiʻi meʻa haʻi pilesitiki." Naʻa ku fuʻu ʻohovale lahi ʻaupito. Naʻa ku lele atu mo ʻete ʻamanaki ki he faingataʻa ʻo e masiva, pea u ongoʻi ʻa ʻeku fuʻu moʻutāfoʻua he lahi ʻo e fiefia. Ko e pulupulu ʻo ha puleʻanga, ʻa ia ʻoku tau pehē ʻoku tuʻutai, ko e fiefia hono kakai. Pea ʻoku ou tui ko e lahi taha e fiefia ko hono kakai, ʻe ʻikai ke pehē ke faʻa fakafuofuaʻi maʻu pē ia mei he ala mālie ʻo e feingaʻanga e fonua ʻi ha faʻahinga tafaʻaki pē. Ka ʻoku ou tui ko hono olaʻanga ko ē ʻoku maʻu ai e fiefia ʻa e kakai ʻo e fonua, ko ʻenau tōliʻa. ʻO tatau ai pē pe ko e hā, pe ko e masiva, pe ko e tuʻumālie, ka kapau pē ʻoku tōliʻa e loto, ʻoku fiefia ia. ʻOku ʻi ai pē foki kakai ia ʻoku nau tuʻumālie kinautolu ia, ʻikai pē tōliʻa ia. Ko e fakakaukau ko ē he efiafi ni, ʻoku makatuʻunga ia he puleʻanga tōliʻa. Pea ko e puleʻanga tōliʻa, ʻoku fotu ki tuʻa ʻa e ʻalaha kakala ʻo e fiefia he kakai ʻo e fonua. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ke tau tokanga, ke tau pehē ko e kakai pē ʻo e lauvale. ʻOku ʻuhinga, ʻoku fiefia pē mei he lauvale fonua ʻo aʻu ki he tumutumu ʻetau nofo fakafonua, ka ko e Hau ʻo Tonga, ko hotau Tuʻi. Pea ʻoku ou tui ko e faʻahinga ʻulungaanga ko ia e tōliʻangofua, ʻoku faingofua ai hono maaʻusia ʻe ha fonua ʻa e fiefia. He ko e meʻa kotoa pē ʻe fai he fonua ko ia, he ʻikai ke fakaiku noa ia, kae fakaiku ola. ʻOku ʻikai ke fai ha fakafuofuaʻi ʻo e fiefia ia ʻi he meʻa ʻoku nau fakaʻamu ki ai, pe ko e meʻa ʻoku teʻeki ai ke maʻu. Ko e olaʻanga ʻenau fiefia, ko e hā e meʻa ʻoku nau lava, pe lava ʻaki, pe fua fatongia lelei ʻaki, ʻa ia ʻoku nau maʻu. ʻI heʻeku fakakaukau ki he puleʻanga Tonga, talu meia Tupou ʻUluaki, ʻO aʻu mai ki he 2010, ʻoku ou manatu, ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻe ʻikai ke fuʻu faikehekehe ia mo e meʻa ko eni naʻa ku aʻusia ʻi siʻi kakai masiva ko eni. Pea ʻi heʻeku sio ko ē ki ai, naʻe fiefia pē fonua, he naʻe tōliʻa pē fonua, pea naʻe ongoʻi pē ʻe he tangata ʻi Tonga, ko e hā pē meʻa ko ē ʻoku ne maʻu, naʻe fiemālie pē ai, naʻe tōliʻa pē ai. Ko e vakavakai leva ʻoku maʻu ʻe heʻeku fakakaukau, pe naʻe huʻunga fēfē, pe naʻe tuʻunga nai he hā ʻa e mafuli kuo tau sio ai ʻi Tonga, ki he mafuli ʻa e tuʻunga tōliʻa, kae hangē ha peau momole ʻa e huʻihuʻi atu e fiefia mei he fōtunga ko ē ʻo Tonga. ʻOku hangē ʻoku malimali mai pē, ka te sio atu, ʻoku hangē ʻoku kahoa mai pē hopoate. Pea ʻoku fai leva ai ʻa e fakakaukau ko eni, mo e anga ʻo e huhū mama ʻa e ʻIkale Vākai. ʻOku ʻi ai e faʻahinga tūkunga, pea mo e faʻahinga mafihunga, mo e fāliunga ʻo e ngaahi puleʻanga kimui ni mai, kuo hoko ai e faʻahinga liuanga ko eni. ʻOku ongoʻi ʻe he ʻIkale Vākai ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke mahino ki siʻi kakai ʻo hotau fonua ʻa e tuʻunga ko ē hotau maʻuʻanga koloa mo hotau maʻuʻanga ivi. Pea ʻe fakatefito ʻa ʻetau fiefia mei heʻetau lele pē ko ē ʻo fakatatau ki hotau mālohi. Pea ka ʻi ai ha tānaki mai, ko e tānaki mai pē ʻo e ivi ko ia ki he lele ʻoku fai. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku faʻa hoko ai e palopalema ko eni, ʻoku faʻa hoko e meʻa ko eni ko e expectation of reality, ʻoku exceed ia ʻi he experience of reality. Ko e ʻamanaki ko ē ki he meʻa ko ē ʻoku moʻoni, pe ko e foʻi sino ko ē ʻoku moʻoni, ʻoku faʻa kiʻi lahi ange ia ʻi he maaʻusia ko ē ʻo e moʻoni. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai ha faʻahinga feʻamokaki, pe ko e faʻahinga fekāmaki ko ē ʻo e ʻamanaki, pea ʻoku ne hanga leva ʻe ia ʻo fakaʻuiʻui lātaiʻi ʻa e moʻoni. Kae heva e ʻamanaki, pea ko e taimi ko ē ʻoku heva e ʻamanaki, ʻo ʻikai ʻo fehangahangai ia pea mo e meʻa ko ē ʻoku tau tui ko ē ʻoku moʻoni, pea ʻoku tupu leva ai e loto mamahi, ʻoku tupu leva ai e fehufehuʻi, pea ʻe mole leva e fiefia mei hono kakai. ʻOku tuʻuaki ʻe he ʻIkale Vākai, ʻe ʻikai pē toe ʻi ai ha puleʻanga ia ʻe toe taʻepelepelegesi ange ki hono ʻomi e fiefia pea mo e tōliʻa ki he kakai ʻo e fonua ko ia, ka ko ha puleʻanga ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi pea mo e tataki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ʻi he puleʻanga fakatuʻi, ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻi he laini ko ia ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua. Pea ʻe toki hoko hifo ai ki he kakai ʻoku fili ʻi he mālohi ko ia, ke nau fakahoko e fatongia ko ia ki he fonua. Pea ʻoku ou fuʻu loto vēkeveke mo e maʻu ʻa e loto tui moʻoni ki he fakakaukau ko ia. ʻE ngali hangē pē ki Tonga ko ha laulaunoa, pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fehuʻi mai kiate au, ʻe founga fēfē haʻamou hanga fakakalaisiʻi ʻa e kakai ko ena te nau fakalele fonua? ʻOku ou talaange ki ai, ko e founga hono fakakalaisiʻi ha taha, ʻoku ʻikai ko ha pisinisi fakatokolahi ia. Ko e fakakalaisiʻi ha taha, ʻoku makatuʻunga pē ia ʻi he laumālie tokotaha ko ia, pea mo ʻene tui ki he mālohi māʻolunga ko ia. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke fai ki ai e sio, ʻoku tau kei tui koā ki he mālohi ʻo e ʻOtua, pea mo ʻene ʻi Tonga, mo ʻene kau ko ē ʻi Tonga, pe ʻikai. Ko e fonualoto Tonga. Ko e ava hake pē ʻa e TV pea mo e ngaahi founga ʻo ʻetau fetuʻutaki ko ē he ʻea, ko e lotu pē meʻa kotoa. Ko e lea ʻe taha kotoa ʻe taki ai pē ki hono fakaʻapaʻapaʻi pea mo hono fakatuʻunga fiemālieʻi ʻa e ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻo Tonga. Ko e meʻa ʻoku fai ko ē ki ai ʻa e hohaʻa, pe ʻe lava nai ʻa e faʻahinga ongoʻi ko ia mo e tūkunga moʻui ko ia ke lava hū ki he fai fatongia. ʻOku ʻi ai e tui ʻa ʻIkale Vakai ʻoku pehē, ke tau ngāue kātoa ki ai, ke fai ʻa hono liukavaʻi ʻo e moʻui fakaʻulungaanga ʻa e tangata pea mo e fefine Tonga. Ko hono ʻuhinga, kae lava ke tau ongoʻi ʻoku ofi ʻaupito ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua kiate kitautolu ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. He ʻoku ne ofi kiate kitautolu he taimi kotoa pē, ka ʻoku tau hanga ʻo tuli ia ko hono ʻuhinga, ko e faʻahinga tuʻunga ʻulungaanga pe tōʻonga moʻui ʻoku tau fakahoko ʻetau ngaahi moʻui. Ko ia ʻoku pehē e kiʻi fakamamafa he fefine, kāinga Tonga ʻoku mou fanongo mai, pea mo houʻeiki ʻoku meʻa mai. Tau kiʻi fakakaukauʻi ange muʻa eni, he ʻoku hangē pē ka ʻoku hāhā fūfūnaki, ka ʻoku ʻikai ke pehē ke puli ia mei Tonga. Pea ko e pēseti māʻolunga Tonga ʻoku nau tau tui ki he ʻOtua. Kapau te tau lava ʻo feingaʻi ke tau fakalotoa haʻatau kaungā fononga ke tau hanga muʻa ʻo kumuni ʻa e fakakaukau ko ia, pea feingaʻi ke ʻomi ia ki he moʻui. ʻOku ou ongoʻi ka au pea te u lava pē ke u palōmesi, ʻe ʻikai ke liʻaki kitautolu he ʻOtua pea mo e ʻEiki, pea ʻe ʻikai ke mamaʻo hano Laumālie mo hono tataki ʻetau ngaahi fononga. Neongo e fusimoʻomo haʻatau ngaahi maʻuʻanga moʻui, ka tau ʻahiʻahiʻi. Tau ʻahiʻahiʻi ia. Tau ʻahiʻahiʻi e ʻOtua ko ia ʻi heʻene founga, kae lava ke tau sio ke hake ʻutoʻuta hotau tāputa, pea ko ʻetau ngaahi ipu ʻe kei fonu mahuohua ʻi hotau toʻu tangata, pea pehē ʻo fai ke lauikuonga. Pe ko e hā hono ngataʻanga ʻo ʻene pule ki hotau fonua. Ko e anga e fakaʻamu he efiafi ni, pea ʻofa pē ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu, kau ngata hē, kae hoko atu e polokalama ʻi he kau fakafofonga. Mālō ʻaupito e faingamālie. Fakamālō atu ʻaupito Tēvita Ngaluafe Toafa. Ko e lea ia ʻoku maheni pea mo e Tonga kotokotoa pē. Tau nofo he fonua ʻoku mahu tafea ʻaki pē ʻa e ʻuhinga pē taha. ʻOku hanga he ʻOtua ʻo foaki mai e kelekele feʻunga mo hono kakai, kae ʻumaʻā tahina. Ka ʻi ai pē ʻa Tonga ia ʻoku falala kakato ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke siva ʻene ʻamanaki. He ʻikai ke tutue hono loto he ʻamanaki ʻene ʻikai hoko. Ka ʻe tōliʻa mo fiefia hono loto, he ko e ʻOtua ʻo e kakato, te ne fakatōliʻaʻi ʻa e meʻa kotoa pē maʻa Tonga. Fakamālō atu ʻaupito ʻaupito Tēvita. ʻI he faingamālie ko eni, ʻOku ʻamanaki maʻu pē ʻa e Lolo ʻa Halaevalu, mo nau fakaʻamu maʻu pē ke nau fanongo ki heʻenau kiʻi talavou. Kiʻi tangata ʻoku kei siʻi, ka ʻoku ne maʻu e loto lahi, pea mo e holi, ke fai ha tokoni ki Vavaʻu 16, kae ʻumaʻā e Tonga kotokotoa pē. Ko ia e faingamālie ko eni, Haʻunga Finaukiloa, pea ʻoatu ia koeʻuhi ke ke lea ki he kāinga Tonga kotokotoa pē, ʻoku nau fanongo mai, tautautefito ki Vavaʻu 16. Mālō Haʻunga. Mālō maʻu e maʻu faingamālie pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ʻi he kamataʻanga ʻetau polokalama, kae ʻatā muʻa pea mo e kiʻi motuʻa ko eni ke hokohoko atu ai pē ʻa ʻeku fakamaama, pea mo e talatalanoa pea mo kimoutolu kāinga Tonga, kae tautautefito ki he vāhenga ko ia ʻoku ou pole ki hono fakafofongaʻi he fili Fale Alea ko ē ʻo e taʻu ni, ʻa ia ko Vavaʻu 16. Houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ou kole pē ke u ngāueʻaki pē ha ngaahi lea mahinongofua, ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko eni naʻa ku hanga teuteu ke tau talatalanoa ai he efiafi ni, ke lava ke ta femahinoʻaki pē ʻi he tuʻunga tatau. Ko e fakaʻosinga ko ē ʻeku polokalama ʻi he letiō ko eni ʻi he uike kuo ʻosi, naʻa ku lave ai ki he kosilio ko ia ʻo e ako. Pea ʻi he efiafi ni, te u talatalanoa atu ai ʻi he kosilio ko ē ʻo e ʻekonōmika, pe ko e fakatupu paʻanga ʻi he vāhenga. Mou fakatokangaʻi ange pē kāinga Tonga, ʻoku te u nofo pē ʻeku fakamamafa ʻi he vāhenga 16, ka ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia te u fakamatala ki ai, ʻoku ʻikai ke, ʻoku lava pē ia ke fusiʻi, ke fālahi, ke ne kava e puleʻanga kakato. Kae nofo mo tutuki pē ko e ʻuhinga ko e fakamomomomo iiki e ngaahi meʻa ko ē te u lave ki ai, ʻe ʻokupai pē pe nofo pē he vāhenga 16. ʻOku lahi foki e ngaahi fakamatala ia mo e ngaahi fakamalanga taimi lahi. Pea hū mai e ngaahi fehuʻi ia mo e ngaahi meʻa kehekehe ia ʻoku ʻikai ke fuʻu kaunga ʻana ko hoku vāhenga. Ka ʻoku ou loto pē kāinga ke mou kātaki fakamolemole pē. ʻE lahilahi pē fakamatala, ke u relate pē ki he vāhenga 16. Ko e ʻekonōmika, ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai he taimi ni, vāhenga 16, ke maʻu ai ha paʻanga ki hotau vāhenga. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ʻi he kahaʻu ke maʻu ai ʻa e paʻanga ki he vāhenga. Pea ko e hā leva ʻetau meʻa ʻe fai ke fakalakalakaʻi maʻu ai pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau fai, ke kei ʻomai ai pē ha paʻanga. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi hono mahuʻinga he talanoa ki he ʻekonōmika, ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau fai ke ʻomai ʻaki e paʻanga ki hotau vāhenga, ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga pukepuke ia ai. Mahuʻinga ʻaupito. ʻI heʻene pehē te u lave leva ki ha meʻa lalahi ʻe ua. Ko ha meʻa ia ʻoku hū mai ai e paʻanga ke ne pukepuke ʻa e mālohinga mo fakaivia ʻa e ngaahi ngāue ko ē ʻoku tau fai ʻi he vāhenga pe ko e ngaahi kolo. Ko e ʻuluaki ko e sekitoa taʻepau, pe ko e informal sector. Ē? Ko e siʻi kakai eni ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito kiate au. ʻA ia ko ʻetau pehē ko e ngaahi sekitoa taʻepau, mahino pē kia tautolu ko nautolu ʻoku nau ngoue mo ʻalu ki tahi, mo e hā lālanga, mo e hā pē ngaahi meʻa. ʻA ia ko hoku vāhenga, ʻoku ko e konga lahi ia ʻoku nautolu ko e ngāue maʻa ʻemau moʻui. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia. Meʻa mahuʻinga pē ʻoku ou fokotuʻu atu, puleʻanga kae ʻumaʻā siʻi kāinga 16. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku malava pē ia ʻe he vāhenga 16. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku malava pē ia ʻe he kakai ko ē vāhenga 16 ke nau hanga fai, ke ʻomai ai ha paʻanga, pe pukepuke ai paʻanga ʻo e vāhenga pē. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu ʻe kāinga 16. Puleʻanga. Ko hotau fatongia ia ke tau hanga maluʻi fakaʻekonōmika e ngaahi vāhenga he ko e ngaahi konga ia ʻoku ne hanga langa fakamālohia e puleʻanga. ʻOua ʻe toe fakahū mai ha kau muli ia ki ai. Ē? Mahalo naʻa ku kiʻi fakalika pē ki ai ka ko e ʻuhinga ko e naʻe ʻikai ke u lave ki ai he polokalama ko eni. Tau sio pē ki ai ko e ngaahi, hangē ko e ngaahi falekoloa retail. ʻOsi lava lelei pē ia he kāinga vāhenga 16 fakalele ʻenau fanga kiʻi falekoloa. Ko e kau Siaina ko ena ʻoku lolotonga ʻi ai ʻenau laiseni ko ē ke fokotuʻu falekoloa he vāhenga 16. Puleʻanga, ʻoku ou fokotuʻu atu, ʻoku ou kole atu. Ngata pē ʻa e laiseni ko ia siʻi kāinga ko ia. Ka ʻi ai ha ʻaho siʻi te nau mamaʻo atu, ke nau foki ki honau fonua, pea feʻunga ai pē laiseni ko ia. Tuku pē ki he siʻi vāhenga 16, tuku pē ki he siʻi kāinga ko ia, fakaivia kinautolu ke nau fai e ngāue ko ia. ʻIkai ke ngata he retail store, ka ko e ngoue, kava mo e vanila. Meʻa ia ʻoku maʻu ai ʻemau moʻui ʻamautolu. Ko ia ʻoku ou tapou pea mo e kole atu. Puleʻanga kae ʻumaʻā e vāhenga 16, mou fakatokangaʻi ange e ngaahi meʻa ko eni. Mou hanga fakapapauʻi, maluʻi fakaʻekonōmika, maluʻi fakamoʻui lelei. Maluʻi he ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻa e hū mai e ngaahi meʻa fakatuʻutāmaki. Ka ʻoku ou lave ki he ʻekonōmika ko eni, ʻoku fakatuʻutāmaki ʻaupito e hū mai e kau Siaina. ʻIkai ke ngata pē ʻenau hū mai ko ē ki Tonga ki he ngaahi, ki Nukuʻalofa mo Neiafu, ka ʻoku nau toe hū nautolu ki he fanga kiʻi kolo, ko e fakatuʻutāmaki atu. Taetae fanga kiʻi sēniti kotoa pē siʻi kāinga. Taetae kotoa ia. Fanga kiʻi sēniti ia ko ia kapau naʻa te ʻalu pē kita fakatau ʻi ʻapi falekoloa Pita mo Mele, na sētuata, te na lī ʻena misinale, ʻo toe vilo mai pē he siasi, ʻo toe vilo mai ki he kakai masiva, ʻo toe ʻalu pē masiva fakatau he falekoloa Pita mo Mele, pea vilovilo pehē holo pē ia he vāhenga 16. Ko ʻene vilo ko ē ʻo ʻalu ʻo tau he Siaina, ko ʻene ʻēmeni ʻana ia, ko ʻene tataha pē ʻana ʻo tau ki Siaina, ʻo nofo maʻu ai ʻo ʻikai ke toe tokoni ia ki he kakai Tonga. Kae kehe, ʻoku pehē ʻa e fakakaukau, ko e tafaʻaki ia te tau lava ʻo pukepuke ʻaki ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika ʻa e vāhenga. Fakalōkolo pē, ko e talanoa ko eni kia tautolu, fakalōkolo pē. Tau fakalele ʻetau fanga kiʻi falekoloa, tau fua ʻetau vanila, fakamoʻui mai e vanila, haʻu pea mo e kava, ʻoku lolotonga lele foki pē pea mo ʻetau uta koniteina ki muli. ʻA ia ko e foʻi sitepu hoko ia ko ē, te tau manga atu ai ke tānaki mai ha paʻanga mei tuʻa puleʻanga, pe toe mavahe atu mei he vāhenga ki he puleʻanga lahi. Fokotuʻu atu e puleʻanga lolotonga, kae ʻumaʻā e kakai hoku vāhenga 16, mou fakatokangaʻi ange foʻi meʻa ko eni ʻoku ou fokotuʻu atu. Ko e ngaahi project ko ē puleʻanga, ʻe fai ko ē ʻi hoku vāhenga, e vāhenga 16, ʻoku ou kole atu. ʻOsi mateuteu pē ʻa e kakai ia ʻo Vavaʻu 16 ke nau fai nautolu. Tuku mai pē ko ē ʻa e ngaahi fuʻu mīsini, minisitā, tukuange mai pē ko ē ngaahi fuʻu mīsini. Fakafaingamālieʻi mai pē ko ē ʻa e ngaahi meʻangāue ʻa e puleʻanga. ʻOsi ʻi ai pē ʻemau kakai, ʻemau tō, te mau tanu pē ʻemau tō, ʻemau hala. Ē? ʻIkai ke ngata pē ai, lava toʻo mai ai ha paʻanga mei he puleʻanga, ʻoku mou sio ki he meʻa ko eni kāinga ki he ngaahi. Kapau naʻa tau pehē ko e tanu hala ko eni naʻe toki ʻosi, pe ko eni ʻoku lolotonga lele. Kapau naʻa tau pehē ko e tanu hala ko ia naʻe 12 miliona. Mou sio ki he fuʻu paʻanga naʻe mei ʻomai mei he puleʻanga lahi ki he vāhenga. Tanu e hala naʻe mei ʻomai pē ia nofo pē. He ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi kau contractor ia ʻi he vāhenga 16. ʻOku nau lava pē nautolu fai ngāue ko ia. Ko hoku fatongia ia ʻoʻoku ko e fakafofonga, ke u fakaivia kinautolu. Te u tala atu kiate kimoutolu e kāinga Tonga kapau ʻoku ʻikai ke mou fakatokangaʻi. Ko kimautolu ko eni ʻoku mau ʻauhē he fonua muli. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻi Tonga naʻe poto he construction. Ko hotau talēniti ʻatautolu ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku ne hanga ia ʻo fakakoloa ʻaki kitautolu. Poto pē kau Tonga ia he ngāue construction. Tanu hala, vali tā, hiki ʻā, meʻa kotoa pē, sima, langa fale. Poto pē ia. Ko ia ʻoku ou fokotuʻu atu ke tau fakatokangaʻi ange ʻa e foʻi meʻa ko ia vāhenga 16. Tau puke mai ʻa e konga ko ia mei he puleʻanga lahi. ʻOua te tau toe hanga ʻe tautolu ʻo toe fakaʻatā ʻa e siʻi kāinga Siaina ke nau ō mai ʻo taetae atu ʻetau fanga kiʻi sēniti he fanga kiʻi falekoloa ʻoku lava pē fanga kiʻi mātuʻa fakalele. Pea ko hoku fatongia kapau te mou loto lelei ke u ʻalu ki he fale ʻo fakafofongaʻi kimoutolu. Ke u hanga ʻo tauʻi ʻa ʻetau totonu, ke tau hanga pē ʻe tautolu ʻo fai ʻetau ngaahi ngāue project ko ia ʻa e puleʻanga. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi ta fakatātā ko eni pea u lave ki he kiʻi meʻa ʻe taha pea ʻosi. Mou ʻilo kapau naʻa ku fakafofonga. Ko e fatongia e fakafofonga ke ne hanga ʻiloʻi ko e hā e mālohinga e kakai. Ko e meʻa ʻoku ui ko e langa fonua. ʻIloʻi ko e hā e mālohinga ʻo Pita. ʻIloʻi ko e hā e mālohinga ʻo Mele. Fakaivia ia he ko nautolu ʻoku nau langa e fonua. Tau fakatātā pē ko eni. ʻIkai ko haʻaku hanga eni ʻo tā e meʻa ko eni ka te u talanoa hangatonu atu pē. Naʻe ʻi ai e kiʻi fuʻu maka ʻa e motuʻa ʻeku kui ko Tēvita Tui. Naʻe tuʻu pē ʻi Taʻanea. Pea hangē pē ko ē ʻoku mou ʻiloʻi ka heʻikai ke tau ʻalu tautolu ki he foʻi konga fakalao mo e meʻa ko ia. Hangē pē ko ē ʻoku mou meaʻi he taimi ni, ko ia ʻoku tanu ʻaki ko e hala ʻo Hahake. Sai. Kapau naʻa ku fakafofonga pea u ʻiloʻi ko e koloa ē ʻa Tēvita Tui. ʻOku ʻikai ke siʻi mahinoʻi ʻe Tēvita, pea ʻoku ʻikai ke lava Tēvita ʻo toe sio mamaʻo atu. Kuo u ʻosi tangutu au he Fale Alea, ʻosi ʻilo ʻa e palani ngāue ʻa e fale. ʻI he taʻu ʻe fā ka hoko fakafofonga ʻa Haʻunga Kioa, ʻe tanu e hala ia ʻo Vāhenga 16. Te u haʻu leva ʻalu kia Tēvita, talaange kia Tēvita. Tēvita, teuteu koe, he te ke faingamālie he foʻi ngāue ko eni ʻoku fakahoko, foʻi project ko eni ʻa e puleʻanga. ʻO fuʻu maka ko ē ʻoku tuʻu ʻi Hungasia. ʻE fakatau mai ia. Pea u ʻalu leva ki koloa, kia Sēmisi, pe ko Pita, pe ko hai pē ha taha ʻoku ne lava fakahoko e contract, tanu hala. Talaange ki ai teuteu koe, ke fakaivia koe. Vāhenga 16. Ko e ngaahi meʻa fakalao ia mo e ʻai e ʻinisiua, mo e poni, mo e meʻa kotoa ko ia. ʻIkai ko ha meʻa lahi ia mou tui mai kiate au. Kapau te u ʻofa moʻoni pē au ia ʻia moutolu, te u ʻalu pē au ke au fakatafe mai ngaahi project e puleʻanga ʻo ʻatu kia moutolu. Ko e taʻu ʻe fā ko eni. Mou tala mai ange, ko hai ha taha he Vāhenga 16, kuo tuʻumālie fakapaʻanga ʻi he ngaahi project e puleʻanga. Ko e tokotaha pē. Ka mou sio ki he faʻahinga fakakaukau ko ē ʻoku ou fokotuʻu atu. Ko au ʻoku ou ʻiloʻi e project e puleʻanga he ko au ʻoku ou ʻalu ki he fale. Ko au naʻa ku ʻalu ʻo ako, ko au ʻoku ou maʻu ko ē kiʻi maama. Pea ʻoku ʻikai ko ha pehē, ke pehē ko ha lau ako, pe ko ha ka ʻoku ou tala atu, heʻikai ke tau ō ʻo ako. Heʻikai ke tau ō hoko ko e toketā mo e palōfesa, pea tau ō mai ʻo siʻi kākaaʻi hotau kakai. Honau ivi, ʻa ʻenau tukufakaholo. ʻOku hanga he fuʻu maka Tēvita ʻo fakafofongaʻi ʻa e ivi mo e talēniti ʻo e tangata. Kapau ko Pita ʻoku poto he langa fale, heʻikai te u hanga ngāue taʻetotongi ʻa Pita. He ʻoku ʻi ai ʻa e patiseti ʻa e puleʻanga ki he ngāue ʻa e puleʻanga ʻoku totonu ke fai. Vāhenga 16. Ko e taimi ke tau ngaʻunu tautolu ki ha lēvolo ʻoku toe mālie ange ki he anga ʻetau moʻui. Heʻikai ke tau nofo ai pē ʻi he tuʻunga ko ē. Ko ʻene maau ko ē e tafaʻaki ko ē, sai, kuo ʻi ai leva e ngāue, haʻu ko ē puleʻanga ke ʻomai ngaahi project langa fale, mo e hā, mo e hā. Te u faiti ʻe au ke ʻomai pē ke langa pē he tau fanga kiʻi contractor ko ē Vāhenga 16. ʻOmai ia e paʻanga ko ē. Sai. Ko e konga hoko leva, ko ʻene tuʻu ko ē ki he kahaʻu, ko e hā leva meʻa ʻe hoko. Naʻa ku ʻosi fokotuʻu atu foki te tau hanga ʻo ʻomai ʻa e ʻōfisi fakavāhenga ko ē fakafofonga. ʻOmai ia mei Leimātuʻa he kiʻi tuʻutuʻu hala ia. Kātaki pē Sylvester. ʻOku kiʻi tuʻu ia ke mui meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kolo ʻe hoko atu ai. ʻOmai ia ki Mataika he ko e senitā Mataika. Haʻu atu, ʻalu atu ko ē mautolu ʻalu ki Hahake, tuʻu pē ai. ʻAlu atu moutolu Sylvester ʻalu ki Leimātuʻa mo Feletoa, mou ʻalu kātoa pē ai, pea mo Holonga foki. Sai. Ko e tuʻu ko ē ki he kahaʻu, ʻoku ou fokotuʻu atu. ʻE tuʻu ai pea mo ʻetau kiʻi senitā fekumi, fakalakalaka, ngāue. ʻE? Ke tau fekumi ange ki ha ngaahi meʻa, ʻe toe fakalakalaka ange ai ʻetau ngāue mo e talēniti ʻa e kakai. Hangē ko ʻetau vanila, hangē ko ʻetau kava. ʻOsi e taimi ia ʻe fua foʻi pīni. ʻOsi e taimi ia ʻe fua kilo efuefu. Tau toe sio loloto ange ki he ongo polotaki ʻe ua ko eni he ko hono momona fakapaʻanga, ʻoku toe kiʻi mamaʻo atu ia ʻi he foʻi pīni. ʻOku ou fokotuʻu atu. Te tau hanga ʻe tautolu ʻo tatau e vanila pē ʻi he Vavaʻu 16. Tatau pē ʻe tautolu ai ʻo ʻau fakatau. He ʻoku haʻu e kau pālangi ia ʻomai e paʻanga Tonga ʻe 80 ke ʻalu mo e kilo, pe ko e 120 ke ʻalu mo e kilo, pea ʻalu ia tatau, ʻo maʻu ʻene paʻanga naʻe 300 pe 500 ʻAmelika. Ko hotau ivi ʻa tautolu ia ʻoku mole lahi ia. Taʻu ia ʻe taha hono tō e fuʻu fiki mo e fuʻu vanila pea toki fai e fakamaliʻi mo e meʻa kātoa ko ē. Fuʻu ivi lahi ia, kau ngoue, Leimātuʻa. Mole lahi moutolu ia. Ka te u lava pē ke fokotuʻu mo ha kiʻi tamaiki ako form 7, ke mau tatau pē mautolu e vanila ai, pea toki fakatau pē ai ki he puleʻanga. ʻUhuʻa ko ia. Hangē tatau pē ko e kava, fokotuʻu atu ʻe au. ʻOku kehekehe pē ʻa e ngaahi soil contents ia ʻo e fonua. Kehe pē kava Vavaʻu, pea ʻoku ou tui lahi au ko e kava Vavaʻu, ko e tō atu taha ia he kava Tonga. ʻA e kava ko e Vavaʻu 16. Tō atu taha ia. Pea ʻoku totonu ia ke kiʻi mamafa hono totongi ʻo. ʻIkai ke ngata ai, ka te tau hanga siofi e ngaahi māketi. Tau ō ʻo nofo ai ʻo fakakaukau e māketi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lelei ai ʻa ʻetau uta ngoue ki tuʻapuleʻanga? Ko e foʻi senitā ko eni te tau nofo ai ʻo fai e ngaahi fekumi, fai e ngaahi vīsone, fai hono ngaahi tālafili, e ngaahi polotaki ko ē fakaʻekonōmika e fonua pe ko e vāhenga 16. Ke lava, te tau nofo ai ʻo fakakaukau e ngaahi pole. Ngaahi pole ko ē ʻoku ʻave ko ē ʻetau koniteina pea tala mai ʻoku hā mo hā, tala mai he fale koloa ʻoku kovi hono faʻo. Toe fakaleleiʻi ia ai. Vavaʻu 16, heʻikai ke tau lava tautolu ke tau fakalakalaka kapau te tau ngāue fakatāutaha. Kapau te ke haʻu pē koe ia ʻo ʻave pē ho koniteina pea koe pea ʻalu pē ʻa Semisi ʻo ʻave ʻene koniteina pē ia ʻana. Heʻikai ke tau lava tautolu ʻo maʻu hono foʻi momona ko ē fakapaʻanga mei tuʻapuleʻanga, pe ko e fakalōkolo pē ia. Fakaʻosi ake, mou sio ki heʻeku lave ko ē ki he packaging, ē? ʻOku teʻeki ke mou sio moutolu ia ʻi Tonga na, he fale koloa, ha milemila ʻufi ʻoku fakatau ai. Pe ko ha milemila mei. Teʻeki ke mou sio moutolu ai. He ʻoku tau overlook ʻe tautolu e fanga kiʻi meʻa iiki. Paʻanga lahi ʻaupito ʻa Tonga ia. Paʻanga lahi ʻaupito ia. Te u lava pē au ke u ʻalu ki fale koloa fakatau mai ʻeku milemila kahokaho. Mo haku milemila moa ʻosi pau haʻu ko mapio haka. Pau kai kahokaho pē au. He ʻikai ke u faingamālie au ke ʻalu ki ʻuta he ʻoku ou ngāue au ia he puleʻanga. Ko e ngaahi customer ia ke tau sio, ko e māketi ia te tau lava ʻo address ia. He kuo ʻosi fakamoʻoni mai he kau ngoue lahi ia ʻi māmani, ʻi Tonga na. Kuo ʻikai ke toe ueke ʻave ki muli. ʻAve ki muli ʻoku lahi siʻi kākā mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku hoko ai. Nau foki mai pē nautolu, sai ange pē nau nautolu ki he māketi lahi. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu e feitafaʻaki ko ē. Vavaʻu 16, tau package pē ʻe tautolu. Tufa pē ʻetau ngoue tautolu ʻi Tonga na. Tau kamata pē tautolu ai. ʻOku ʻikai ko e pehē ia. ʻOku ʻi ai pē ngaahi pole ia ʻo hono ʻomai ko ē ki tuʻapuleʻanga ʻetau ngaahi meʻa ko ia kae hoko atu pē ʻa e fekumi ia. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u ngata hē. ʻA ia ʻoku lave atu ki he fanga kiʻi meʻa ko ē, ʻoku ou ʻilo pē ʻe ʻi ai pē ngaahi fehuʻi mo e ngaahi further discussion ia ʻi he polokalama ko eni. Ka ʻoku ou fakatauange pē kāinga Tonga, tautautefito ki he vāhenga 16, ke mou maʻu pē ha loto tauʻatāina. Ke mou fakakaukau ki he kiʻi meʻa siʻisiʻi ko eni ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu. Ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi ko eni ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu, ko e meʻa mahuʻinga taha ia ʻo e langa fakaʻekonōmika ʻo e vāhenga, maʻu foki e Puleʻanga Tonga. Mālō ʻaupito maʻu faingamālie, Levele Malanga, kau tatau atu. Fakamālō atu ʻaupito, ʻaupito Haʻunga. ʻOku ou fakaʻamu pē au ia ke tānaki atu muʻa ʻa e fakakaukau ko eni, ki he meʻa ko eni ʻoku ke fakamatalaʻi Haʻunga. Ko e taumuʻa foki ʻa e netiueka ʻIkale Vākai, ko e Puleʻanga Tuʻi Konisitūtone, kae hiliō ai e fakakalaisi. ʻA ia ʻoku ʻuhinga e fakakalaisi ko ha fakafofonga ʻoku ʻalu ki Fale Alea maʻa e kakai. Ko hono fehangahangai ko ē ʻo e fakakalaisi, ko e fakamolemole atu ki he kakai Tonga kotoa pē ʻoku fanongo mai, ko hono fehangahangai ko e fakasētane. ʻA ia kapau leva ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻalu ki Fale Alea, ʻoku ʻikai ke ʻalu ia mo e poto mo e taukei maʻa e kakai, kae ʻalu pē ia maʻana, ko e fehangahangai ia ʻo e fakakalaisi. Pea ʻoku ʻiloa ia ʻi heʻetau lea, ko e tangata siokita ia. Fakatauange pē netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, ko hai pē ʻe hū ki he Fale Alea ʻo Tonga ke hoko ko ha fakafofonga ʻoku fakakalaisi, ke ne manatua e siʻi ngaahi loto fale masiva ʻo e Tonga ʻoku tau ʻofa ai. Ka mālō atu ʻaupito ʻaupito Haʻunga. Houʻeiki pea mo e kāinga, ʻoku mau kole fakamolemole atu koeʻuhi ko e maumau fakatekinikale ʻoku hoko ʻi he meʻangāue ʻoku fakaʻaongaʻi ʻe Mateitalo, ʻoku ʻikai ke lava ke tau mamata ki hono fofonga, ka te tau lava pē ʻo fanongo ki hono leʻo. Ko e faingamālie ko eni, Tongatapu 7 kae ʻumaʻā e Tonga kotokotoa pē, ʻemou fanongo mai kia Mateitalo Mahuʻinga. Mālō Talo. Teitalo? ʻIo. Ko e taimi. Ko e taimi eni ʻoku ʻoatu e maʻumalanga maʻau ke ke fakamalanga ai. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu ʻo e efiafi ni. Kae ʻatā muʻa ke u fakatalanoa atu ki ha taha ʻo e ngaahi tefitoʻi ʻuhinga mahuʻinga taha ʻoku ʻuhinga ai ʻa e fokotuʻu ko ia ke ohi mai ʻa e faka-Kalaisi, ko e pou tuliki ia ʻo hotau puleʻanga tuʻi fakakonisitūtone. ʻI he taimi ko ia ʻoku tau foua ai ʻa e ouau ko ia ʻo e papitaiso, ʻoku tau fakahoko ai ha fuakava pea mo e ʻOtua. ʻUluaki, ʻoku tau hanga ʻo ʻomi ʻa e huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke hoko ia ko e konga ʻo ʻetau moʻui. Hono ua, tau tauhi kiate ia. Ko hono tolu, tau kātaki ʻo aʻu ki he ikuʻanga. Taimi kotoa pē ʻoku tau foua ai ʻa Saione, ʻo maʻu ai ʻo ouau e sākalamēniti, ʻoku tau hanga ʻo fakafoʻou ai ʻa e ngaahi fuakava ko eni. ʻEtau ʻomi ko eni ke hoko ʻa hotau puleʻanga ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, ʻoku hoko leva ʻa e pou tuliki ko eni ko e faka-Kalaisi, ko ha pou maama ia. Te ne hanga ʻo fakamanatua maʻu pē kiate kitautolu ʻa e tefitoʻi meʻa mahuʻinga ko ia te tau hanga ʻo fakafoʻou ʻa ʻetau ngaahi fuakava ʻi he taimi kotoa pē. ʻO fakafoʻou ʻaki ia ʻa ʻetau fakahoko fatongia, ʻa hotau fatongia fakatamai, ʻa hotau fatongia fakatauhi ʻi he fonua, ʻi he puleʻanga, fungavaka ʻo e lotu, sōsaieti pea mo e ʻiuniti mahuʻinga taha ko ia ʻo e sōsaieti, ʻo e fāmili. ʻI he taimi ʻoku tau fakahoko ai ʻa e ngaahi fatongia ko eni, ʻi he malumalu, ʻi he huluhulu ʻo e maama ko ia ʻo e faka-Kalaisi, ʻoku hoko ai ʻa hotau puleʻanga, ʻa e puleʻanga lelei taha, ʻo tuʻukimuʻa taha ʻi he faʻunga puleʻanga māmani ko eni. Ko e lelei taha eni ʻoku ʻomi ʻe he ʻIkale Vākai kiate kitautolu houʻeiki mo e kāinga Tonga. Hoko hotau fonua ko Tonga ko ha puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi. ʻOku ʻomi foki ʻe he Tohi Tapu ʻa e fakahinohino ko eni. ʻOku tau fakahā ʻaki ʻetau fakaʻapaʻapa ki hotau ʻOtua ʻaki ʻa ʻetau tokoniʻi ha taha kehe. ʻI he taimi tatau, ʻoku ʻomi ʻe he Tohi Molomona, ʻoku te tatau pē mo ha laʻi veve ʻoku tutu ʻi ha tuʻunga veve, ʻo kapau ʻoku ʻikai te te tokoniʻi ʻa e masiva, pea mo e faingataʻaʻia. Fakatauange ke hoko ʻa e kiʻi fakatalanoa ʻo e efiafi ni, ke tokonia kitautolu, ke tau poupou, ke tau tuʻu fakataha. Hono hiki hake ʻa e fuka, ke hoko ai ʻa hotau puleʻanga, ko e puleʻanga tuʻi, konisitūtone, faka-Kalaisi, pea ʻoku ou tatau atu ai, Sylvester. Mālō atu ʻaupito, Mataitalo Mahuʻinga. Houʻeiki mo e kāinga Tonga ʻoku mou fanongo mai ki he polokalama ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻo ʻUnivēsi. Ko e kau tangata ʻoku mou fanongo ki ai ʻoku nau pole ke nau ʻalu ke fakafofongaʻi ho vāhenga ʻi Fale Alea. Ko e tangata ʻoku ʻalu mo ʻene fuakava. ʻIkai ngata heʻene fuakava maʻau, tangataʻi fonua, mo e fefineʻi fonua ʻo e vāhenga, ka ʻoku fuakava pea mo e ʻOtua, te ne fai hono lelei taha maʻau. He ko e taha ia ʻo e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakaʻotua, ʻoku ʻikai lava ha taha ia ke pehē ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻo kapau ʻoku ʻikai ʻofa ʻa e tangata ko ia ia ki hono kaungāʻapi. Fakamālō atu ʻaupito Talo. Sylvester, ʻi he faingamālie ko eni, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku toe, pea ʻoatu ia kia koe koeʻuhi ko ha ngaahi fehuʻi ʻe tokanga ki ai, pea mo e kāinga fanongo. Mālō Sylvester, tuku mai pē muʻa ha kiʻi miniti, ʻe toki fakamāpopo atu ʻetau polokalama. Fakamālō atu ʻaupito Sylvester. Mālō ʻaupito e maʻu malanga, pea mālō kau tangata, ʻa e fai ʻetau fakahoko ʻetau fatongia fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻa e fakatalanoa ʻoku fakahoko he efiafi ni, kāinga, ko e kapau naʻa ke toki hū mai ki heʻetau polokalama, ko e polokalama foki eni pea mo e ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsi. Fakahoko atu he efiafi ni, pea ʻoku mau ʻi heni, pea mo e kau tangata ko eni ʻoku kau ai ʻa e kanititeiti ʻe ua, ko Haʻunga Fīnau Kioa, mei Vavaʻu 16, pea mo Mateitalo, pea mei Tongatapu 7. Ke ʻikai ngata ʻoku mau ʻi heni foki pea mo Tēvita Toafa, pea pehē foki kia Maʻumalanga ke fai pē poupou ki he talanoa ʻoku fakahoko ʻi he efiafi ni. ʻI he efiafi ni foki ʻoku ou loto ke ʻoatu pē ha fanga kiʻi, ke tau kiʻi hoko atu pē ʻetau talanoa, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa, ko e kaveinga ko ē ʻoku ʻomai, hangē ko ia naʻe fakatalanoa ki ai ʻa Mateitalo ki he mahuʻinga ko ia ʻo e kaveinga ko eni ke fakakau ʻa Kalaisi ʻi heʻetau ngāue, pea mo e taumuʻa ko ē ʻetau ngāue, ko e ʻuhinga ke hoko ʻa e fakakaukau ko ia, pea naʻa ne talanoa ki he kaveinga mahuʻinga ko ia, ko e taha ia ʻo e tānaki atu ki he ngaahi kaveinga ko ē naʻa ne fakamatala ki ai ʻi he ngaahi uike ʻe tolu ko eni kuo tau situʻa atu pē mei ai. ʻIkai ke ngata ai, ka naʻe fakamatala foki he efiafi ni ʻa Haʻunga ki he anga ʻene fokotuʻutuʻu ʻana ki Vavaʻu 16. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ou pick up he fakamatala ko ia ʻa Haʻunga, pea ʻoku ou tui ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻi he anga ko ē ʻoku tui ki ai mo ʻeku vakai ki ai. Hangē ko e fakakaukau ko eni naʻa ne ʻomai, ʻoku totonu ke hiki ʻa e ʻōfisi ʻo e fakafofonga Fale Alea pea mei Leimātuʻa, ko e ʻuhinga ke vahevahe lelei pea ʻoku moʻoni ʻaupito ʻa Haʻunga he tafaʻaki ko ia, ko Mataika foki ko e meimei ko e senitā ia ʻo Vavaʻu 16, kapau ʻoku ke ʻosi ʻi Vavaʻu te ke lava pē ʻo mahinoʻi ʻa e fakamatala, ka ʻoku ʻomai ʻe Haʻunga e fakakaukau ko ia, kapau ʻe hū ki Fale Alea, te ne hanga ʻo hiki ʻa e ʻōfisi ko ē fakafofonga ʻave ki Mataika, ko e ʻuhinga ke fakafaingamālie ki he ngaahi vāhenga. ʻOku ou tui ʻe kāinga Vavaʻu 16, moutolu ia ʻoku mou pule mo fakamaauʻi e konga ko ia, he ko e fakakaukau mahuʻinga. Ko e konga ʻoku ou fie fehuʻi atu ʻe Haʻunga, ko ʻeku talanoa he tanu hala, naʻa ke talanoa foki ki he tanu hala. Ko ʻeku fehuʻi atu, pea mo fakakātoa pē kimoutolu, ʻoku anga fēfē hoʻomou vakai ki he polokalama tanu hala ko ia ʻa e puleʻanga lolotonga ʻoku lolotonga fakahoko he taimi ni. ʻOku ʻosi mahino pē foki, ko e polokalama lahi taha eni he tanu hala kuo fakahoko ʻe ha puleʻanga. ʻO fakafalala mei he patiseti, ʻo aʻu ki he ngāue ʻoku fakahoko. Ka ko e hā hoʻomou vakai fakafoʻituitui ʻa kimoutolu ki he polokalama tanu hala ko ia ʻoku lolotonga fakahoko ʻe he puleʻanga ko e lolotonga ni. Mālō ʻaupito. ʻOi, mālō ʻaupito, ʻe Sylvester. Ko e tui ʻa e motuʻa ni, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e tanu hala. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻaku teitei ʻīsiu ke taha pe naʻe totonu ke tanu pe ʻikai ke tanu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia ke fakahoko e tanu hala. Ka ʻoku ou fakaʻamu ange ʻe au ia ʻe Sylvester, naʻe lava ke hanga he puleʻanga ko eni ʻo palaniʻi lelei ʻa e tanu hala. Ke afuhia lelei ʻa Tonga kātoa. Pea saveaʻi ko e pē ia e feituʻu ko ē and start from the worst part. Ē? Ko e founga ko ē ʻo e tanu hala ʻi heʻeku sio ki ai he taimi ni, ʻoku lava pē ke u sio atu, ke u mahinoʻi pē hono ʻuhinga. Hangē ko ia ʻoku ke laveʻi, ʻoku mau tauʻatāina pē. Ē? Ka ko e ngaahi outcomes ia ʻo e fakapaati. Ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi pē, he ʻoku lahi, ko e foʻi ʻīsiu eni ia ʻoku lahi ia ke tau laveʻi ka te pehē pē. Ko e patiseti ko ē naʻe vaheʻi ke tanu ʻaki e hala puleʻanga. Pea kapau naʻe ʻi ai haʻane kaunga ki ai mo ʻetau tukuhau. Sylvester, heʻikai ke tau lava tautolu ia ke u tānaki tukuhau atu au ia mei he kolo ko ē, pea ke pule ko ia ke ke ʻalu ʻo tanu e kolo ko ē. ʻOku ou fakaʻamu pē au ia naʻe lava he puleʻanga ke nau hanga pē ʻo monitoa lelei e tanu hala, ke ʻoua te tau longoaʻa taʻefiemālie e kakai ai. He tuʻu fakamaʻitoʻa pea tangutu mai ʻo hangē ha fuʻu, ʻikai toe lava leʻe ia. Tau fanongo pē ngaahi alea ko ē he fale. Naʻe ʻikai ke mou loto moutolu ki ai, Sylvester. ʻOku ʻikai ko e poini pē naʻa mou loto ki ai. Ko e poini, ko e paʻanga ko ē ʻoku tanu ʻaki. Pea kapau ʻoku ʻikai ke siʻi māʻusia he fakakaukau ʻa e fakafofonga ko ē ʻoku ne fakafofongaʻi mai e vāhenga ko ia. Kātaki fakamolemole, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi poini pehē ia he tānaki paʻanga. Ko ʻetau ngāue kotoa ʻe siʻi kāinga Tonga ʻoku ʻalu kotoa pē ʻetau totongi tax. Ko ʻetau kole paʻanga mei muli, Sylvester, ʻoku fai foki e ngaahi lea mai ia ʻo pehē mai. Ko e paʻanga ko ē, ko e paʻanga ia tute, ko e paʻanga naʻe kole mei muli. ʻOku ou fiemaʻu ke mahino ki he kakai. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kakai he fonua, ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ʻe ʻomai ha fonua. Heʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ʻe ʻomai ha puleʻanga ka foʻi toko tolu tolu. ʻI heʻene pehē leva ko e paʻanga kātoa pē ʻoku ʻomai ke tokoni ki he ngāue ʻa e fonua. Pea ʻoku ou fakaʻamu ange au naʻe lava ke monitoa lelei foʻi ngāue, foʻi tanu hala ke fair ki he feituʻu kotoa pē. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Tēvita mo Maʻumalanga pehē foki kia Mateitalo, ʻoku ʻatā pē ke mou fakalea mai pē moutolu ia he ngaahi fehuʻi ko eni, ko ʻetau talanoa pē ʻatautolu ia ki he anga hoʻomou vakai, pea ʻoku mou tauʻatāina pē moutolu ki hoʻomou vakai fakafoʻituitui ki he ngaahi kaveinga fakalūkufua pehē ni ke fai heʻetau talanoa. Ko ia. Sai ʻaupito ia. Ko ia. Te u lea atu au? Ko ia. Ea, talanoa koe Mateitalo. ʻIo. Ko e hili ko ē ʻa e tau hono ua, Sylvester. Ko ia. Naʻe kau ia ʻi he project infrastructure ko ē ʻa ʻAmelika ni. Hono faʻu e ngaahi freeway ʻa ia kolosi mei he ʻIsite ki he Uēsite. Ko ia. Pea naʻe tautefito eni ko e ʻuhinga ke boost ʻa e ʻekonōmika ko ē ʻo e fonua. Ko ia. ʻA ia ko ʻeku vakai ko ē ki he laumālie ʻo e ngaohi ʻo e hala ʻi Tonga. Ko ia. Te u pehē pē ʻoku ʻikai ke toe kehekehe ia pea mo e ngaahi hala ʻi ha fonua lalahi ʻo hangē pē ko ia ʻoku hoko ʻi Tonga. Makatuʻunga ia mo hono fakafaingamālieʻi ʻa e feʻaluʻaki ʻa e ngaahi fāmili ʻuhinga ko tōkanga. Ko ia. Ko e ʻuhinga ke lava ke maʻu ʻa e moʻui ʻa e kiʻi fāmili takitaha. Ko ia. ʻIkai ke ngata pē ko e lelei ʻa e fāmili fakatāutaha. Hiki ai ʻa e tuʻunga ʻekonōmika ʻo e fonua, ka ʻi he taimi tatau, ʻoku lelei fakalūkufua he kakai ʻo e fonua. Ko ia. ʻI he taimi foki ko ē ʻoku tau toe vakai ai ki ha fou mai ʻa ha kau folau ʻeveʻeva pea mei muli, ʻoku kau foki e hala ʻi he ʻuluaki meʻa ʻa ia ʻoku nau fetaulaki mo ia ʻi he taimi pē ʻoku nau tūʻuta ai ki Tonga. Ko ia. Kuo pau ke nau fefouʻaki mo feʻauʻaki ʻi he ngaahi hala puleʻanga. Pea kapau ʻe lelei e hala, Ko ia. ʻoku ʻosi kau ia ʻi heʻetau foʻi lea fakatonga ko e, ke tauhi e sola ke lata. Ke lata. Poupou. Ka kapau leva ʻe punopuna e hala, kuo kamata pē taʻelata e kau folau ʻeveʻeva ia. Pea kamata pē hangē ko eni, ko e kau, hotau kakai ko ē nofo muli, ka kuo nau ʻalu atu ki Tonga. Neongo pē te mau manatuʻi pē ko Tonga ē. Ko ia. Ka ke manatuʻi foki Sylvester hangē ko eni ko tautolu, ko e meimei hafe senituli ʻetau nofo ko ē ʻi muli. Ko e momeniti pē ko ē kamata ke selue mo e mamahiʻia hotau sino ʻi he toka kove e hala, hangē kuo kite mai e ngaahi fonua ko ē ʻa ē naʻa tau toki folau atu pea mei ai. Kiate au, ʻoku ou poupouʻi pē siate au ʻe au. Ko ia. ʻA e langa fonua ko eni, ʻi hono fakalelei, pea mo hono ngaohi ʻa hotau ngaahi hala ʻi hotau fonua. Sai, ko e konga ia ʻe taha. Kapau te ke fehuʻi mai kiate au, fēfē ʻa e fakapaʻanga ko ē ʻo e hala. Ko ia. Te u ʻai atu pē foʻi meʻa mahinongofua taha. ʻIkai ke u fie talanoa ki ai. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke u loto ke u talanoa ki ha meʻa ʻoku ʻikai mahino ia kiate au. Ko ia. ʻOku ou talanoa atu pē ʻi he kiʻi konga ko eni, he ko e konga eni ʻoku mahino, ʻa e mataʻāʻā ʻa ʻene lelei, ko hono ʻuhinga ʻoku ou lave ai ki ai. Mālō ʻaupito, Mataitalo, ko e fakakaukau moʻoni ʻaupito mo mahuʻinga. Ko e langa fakalakalaka mo fakaʻekonōmika ʻo ha fonua ʻoku fakafalala hangē ko Siaina, mo e ngaahi fonua ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Mataitalo. ʻOku fakafalala ia ʻi he hala puleʻanga ʻene lelei kae lava ʻo teke, pe ko e push ʻetau ʻekonōmika ʻi he takimamata mo e ngaahi meʻa kehekehe pē. Ko e Sylvester, ko ia. Kau kiʻi maumau talanoa atu ai. Ko ia. ʻI hoʻo lave ko eni ki Siaina. Ko ia. ʻOku lahi ʻaupito ʻaupito e ngaahi taimi ʻoku ou folau ai ki Siaina. Ko ia. ʻIo, ko e konga lahi ʻo ʻeku ʻalu ko ē ki Siaina, naʻa ku ngāueʻaki pē ʻalu ʻi he ngaahi pasi. Ko ia. Ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻa ia naʻa ku tokangaʻi, he hake mai ko eni ko e 90 tupu lahi, ʻo haʻu ai he taʻau ko eni Mileniumu Foʻou. Ko ia. Ē? Ko ia. Naʻe focus ʻaupito, ʻaupito Siaina. Focus ʻaupito, ʻaupito ʻi he langa ko honau ngaahi hala. Ko ia. Pea ko e taha ia e ngaahi focus Siaina. Naʻa ne hanga tokoniʻi ʻaupito, ʻaupito. ʻA hono hiki ko eni ʻa e ʻekonōmika ʻa Siaina, ʻa hono ke mala ia he ngaahi taʻu ko eni ʻo fai mai ai. Mālō ʻaupito, ko e moʻoni lahi, ko e, ko e tau ke kui lea. ʻIo, ʻio. Ko ia, talanoa mai. Ko e, ʻAve. Okay. ʻOku ou poupou. Mou kātaki fakamolemole ko e kau tanu hala eni ʻoku nau hū mai. Ka mou kātaki ʻoku kiʻi hū atu ki tuʻa ki hē kae fai ʻemau ngāue. ʻOku ou poupou pē sētete au ki he tanu hala. Pea ʻoku ou loto ke tanu e hala ʻa Tonga ke ʻosi. ʻOku ou tui ki he meʻa ko eni, ko e communication is the key to financial stability and prosperity. Ko e fetuʻutaki, ko e matalaʻi lose ia ʻo ʻetau ʻekonōmika ke lelei ange. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku pau ke fetukuaki, ke maʻu ai ha tupu ʻoku lahi. He ʻikai ke maʻu ha meʻa ia ʻi hono tuku pē ha feituʻu pē taha. He ʻikai ke lava ngāue holo. Pea ʻoku ou poupou ki ai. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi meʻa ʻoku hangē ʻoku ʻuiʻui lātai kiate au ko e meʻa pango ʻoku ʻikai ke u Tonga. Pea mou kātaki fakamolemole. Ko e tali ko eni ʻoku ou tali atu pē ʻi he ngaahi fakamatala ko ē ʻoku ʻomi kiate au. Pea ko e matamama ko ē e tanu hala ko eni ʻoku ʻikai ke fekauʻaki ia pea mo ʻeku tui ko ē ki he tanu ko ē hala. Ko e kiʻi ʻuiʻui lātai ko eni ʻoku fekauʻaki pē ia pea mo e kiʻi hūhū mama ʻoku fekauʻaki pea mo e founga tanu hala. Ko hono ʻuhinga ʻoku kei taʻefiemālie pē, ʻikai ke fiefia e kakai ʻo hangē ko e lea ko ē naʻa ku lea ʻaki ʻanenai he kamataʻanga. ʻIkai ke u sio he fōtunga fiefia ʻi he kakai ʻo e fonua. Naʻa ku sio hifo hono fakaʻekeʻeke mai siʻi fineʻeiki mei Vavaʻu. ʻA e ʻosi ko ē tanu hala pea tanu vai leva hoʻona ia ki ʻapi nofoʻanga. ʻE tō mai ʻa e ʻuha. Ko e kau ʻi he meʻa ko ē ʻoku ou tokanga ko ē ki ai, ʻuluaki, ʻoku poupouʻi he puleʻanga ko eni e temokalati. Pea ko ʻeku sio ko ē ki ai, ko e taimi ko ē ʻoku aʻu ko ē ki he hala, pea ʻikai ke toe temokalati e founga tanu hala ia. Pea ʻoku ʻuhinga pehē, ʻeku pehē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha temokalati, ke hono ʻuhinga, he ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ki he temokalati, pea ʻoku mahuʻinga e fakalūkufua ko ē e kakai. Ka kapau pē ʻoku kei kalanga e kakai, tā ʻoku mahino ʻoku ʻi ai e faʻahinga mōlia he temokalati, kuo uesia ai ʻa e aʻu tangi ko ē ʻa e fatongia ki he kakai, kae kei hoko ai. Pea ko e ʻuhinga ko eni, ʻoku ʻikai ko e aʻusia pē ʻi hono folahi e maka ʻi he funga kelekele ke lava ʻenau fonongaʻia ai. Kae toe fakapapauʻi foki. Toe fakapapauʻi foki. He ʻikai ke hoko ʻa e mafola ʻa e maka, ke ne folahi atu ia ai e faingataʻaʻia ki he kakai ʻo e fonua. Ko ia ai ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakakaukau ki he puleʻanga, ke fakapapauʻi ange muʻa ko e taimi ʻoku fai ai e tanu e hala. Pea ʻomi ʻa kinautolu ʻoku nau mataotao feʻunga ke nau hanga ʻo ʻenisiniaʻi ʻa e anga e fōtunga e tanu, ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi fekauʻaki ʻo e ngaahi ivi fakanatula, ko hono ʻuhinga ke kei lava pē hala ʻo fai hono fatongia, pea toe lava pē he hala ʻo support ʻa e moʻui ʻa e kakai kae ʻoua ʻe hoko e hala ia ko ha fakafeʻātungia ʻo ʻenau fiefia, pe ko e meʻa leva ʻe hoko, he ʻikai ke fai ha lato ʻo ʻenau ongoʻi. Ko e meʻa ia ʻoku ou kiʻi lave atu ki he meʻa ko ia, ko e meʻa ko hono taha, ʻe taha, ko e fakakaukau atu. Tānaki atu pē ki ai. ʻOku ʻi ai e, ko e faʻahinga maka ko ena ʻoku tau ngāueʻaki, he ʻikai fai ha fakaanga ia. He ko e tavi ia ʻo e vai hono tafiʻi hono mālohinga. Pea ko ʻene tō mai pē ʻuha, ko ʻene ʻauha ia. Fēfē ke tau ʻahiʻahiʻi ange ha ngaahi founga kehe. ʻOku fēfē ke fai ha fekumi ki he ngaahi fonua muli, naʻa ʻoku ʻi ai ha ngaahi tekiniki ange ai, pe ko ha ngaahi ʻilo fakasaienisi, pe ko ha faʻahinga ʻilo fakatekinolosia, ʻe lava ke improve ai e quality ko ē maka ko ē ʻoku ngāueʻaki Tonga. ʻOku ou ʻilo ko e ongo Niua ʻoku ʻi ai e maka vela ai, ke ʻahiʻahiʻi ange. Naʻa lava momosi, ʻo fetuku mai ʻo ngāueʻaki ki hono tanu hotau hala ko ena he ʻikai ke mōlia ngofua he taimi ʻoku tō ai e ʻuha. ʻOku ou ʻilo ko Falanisē, ʻoku ʻi ai e faʻahinga kemikale ia, ʻoku nau fanaʻi pē nautolu heʻenau kelekele, heʻenau malaʻe vakapuna, pea haʻu pē vakapuna ʻo solid, feʻunga pē ke haʻu pē vakapuna ia ʻo tō ai. Ka ko e talanoa fakatekinikale atu pē, ko hono ʻuhinga, Ko hono ʻuhinga he ʻoku ou tui pē, heʻikai ke u hanga fakaangaʻi e faʻahinga meʻa ʻoku hoko he tanu hala ʻi Tonga, fekauʻaki mo natula. He ko natula pē ʻuha ia ke tafi ha meʻa ʻoku faingofua hono tafi. ʻE fai pē fatongia ia e puleʻanga ke tanu e hala, pea ʻoku ou poupou ki ai, tanu e hala ia. Ko e foʻi meʻa ʻoku ou kole ko ē ki ai, naʻa ʻi ai ha toe faʻahinga founga ange, pea toe ʻi ai ha ngaahi founga fakaʻenisinia ange, ke lava ha kau poto ke nau fakakaukau ʻetau maka lahe mo e maka efu, ke lava ai ke kiʻi maʻu ange, koeʻuhi ke lava ha māhina ʻe fitu, pea toki lava fetongi e hala. He ko hono ʻatunga ʻona ē. Pea ko e foʻi meʻa pē ko ē taha. Ko e lave ko ē ʻoku fekauʻaki pea mo e loto ko ē kakai hotau fonua. Kapau ʻoku nau ongoʻi ʻoku hangē ʻoku filifilimānako, pea ʻikai ke toe temokalati ʻa e nāunau pule, pea mo e nāunau tufotufa ko ē faingamālie he fonua, pea ʻi he foʻi tafaʻaki ko eni ʻo e tanu hala, ʻoku totonu pē ke toe fai ha ngāue ki ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga afuhia ʻo e ngaahi ngāngāʻehu fakapolitikale ʻoku ne uesia ai ʻa e siʻi moʻui ʻa e kakai, ʻoku ou kole atu ki he puleʻanga. ʻOku ou kole atu. Ko e meʻa ʻoku mau taukaveʻi ai ʻa e puleʻanga ko ē ʻoku ʻi ai e moʻui faka-Kalaisi. He ko e hā pē hoʻomou ivi, teʻeki ai ke ngaohi ʻe Kalaisi ʻa e fonua ke tangi. Ka ʻoku ʻi ai ha tangi ko ʻenau tangi heʻenau fehālaaki. Ka kapau ʻoku ʻi ai haʻanau fiefia, ko ʻenau fiefia ko hono ʻuhinga ko e founga ʻa e ʻOtua pea mo ʻene ʻaloʻofa. Mahalo ko e meʻa ʻoku ou kiʻi lave atu ai ʻi heʻetau talanoa. Mālō ʻaupito, haʻunga ko e, ʻio, naʻe kamata talanoa mai. ʻIo. Ko e hangē foki ko e fuʻu fakalavelave ko ē ʻanenai, ʻe Silivēsita. ʻOku ou fua ʻiate au ia heni ʻa e meʻa kotoa pē. Ko ia. ʻE lōloa ia. He mei he kamata pē ia ko ē ʻa hono tufa ko ē ki he kau contractor ke nau tanu e hala. Ko ia. ʻOku kamata pē ia pe ko hai ʻa e faʻunga fakapuleʻanga ko ena ke toa kai kehe. Ko ia. Meʻa te u lave atu ki ai. Ko e tanu hala ko e fatongia ia ʻa e puleʻanga. ʻOku ou fie fakamahino e foʻi meʻa ko ē ki he vāhenga 16. Ko ia. Ko e tanu e hala puleʻanga, ko e fatongia pē ia ʻo e puleʻanga. Pea ʻoua te mou ongoʻi obligate moutolu ke mou fili ha taha. Ko e ʻuhinga ko e tanu e hala puleʻanga. Ko ia. Ko hotau ivi pē ia ʻo tautolu, naʻe tuku atu ki he puleʻanga. Ko e meʻa ko eni ko ē ʻoku ou sio ko ē ki ai, ko e palani e ngāue ʻosi fakalave mai ko ē ki he vāhenga. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha siʻi maʻu ia ʻa e kau ʻōfisa kolo ʻe Silivēsita, naʻa mo e pule fakavahe. Ko ia. Ke tanu e hala. Ka ko e ʻuhinga eni e talanoa pehē. ʻOku ʻikai ke siʻi meʻa ia ʻe nautolu. Ko e ngāue pē ia ʻa e puleʻanga naʻe fai ko e tanu e foʻi hala. Ka nau valitā ia he kakai. Ko ia. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai ki he ʻekonōmika. Kapau naʻe fakahā mai kia mautolu he vāhenga 16, ko e foʻi palani ngāue ia e tanu hala. Ke nau ō mai pē nautolu ʻo huaʻi mai maka pea lola. Pea valitā ia ʻe hoku kāinga. Ko ia. Naʻa mau talanoa kimautolu ke mau hanga save e foʻi 1 miliona ko ena he taʻu ʻe fā, ke valitā ko homau hala. He ko e foʻi ngāue ko ena is a set up for failure. ʻOku hangē pē ena ia Silivēsita heʻetau ngāue ʻi muli ni ko e taimi ʻoku tau stem ai ha stem ha ʻapi hala ʻi sima, pea ʻikai silaʻi. Ko ia. Ko e hala ko ena, kuo ʻosi hono lolaʻi ko ena, ʻe tafe mai pē vai ia ʻo toe taʻaki pē. He naʻe tonu ke kamata pea mei he kamataʻanga ʻo ʻalu ki hono valitāʻi. Ko e ʻuhinga kapau naʻe fakahā pehē ki he kakai, ʻata ki tuʻa e ngāue. Ke mau tanu e hala ki he valitā. Ko e tuʻu he taimi ni, kuo ʻosi fakatokalelei e hala. Ko e tanu hala ia ʻoku ou talanoa ki ai kakai taimi ni. Pea ʻosi pea talaange leva ki he ʻapi kotoa pē hoku vāhenga. Paʻanga ʻe 800 ʻa e ʻapi ke valitā e hala. Naʻe ʻikai ke mau ʻilo ʻe mautolu e foʻi meʻa ko ē. He kapau naʻa mau ʻilo ʻe talanoa ʻeku ongo pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo, pea ko e foʻi paʻanga ko ē 250,000 ko ē he taʻu, te mau fakakaukauʻi ia, ʻuhinga ko e mahuʻinga e tanu hala. Te mau lava mautolu ke tuku atu e ngaahi meʻa ko ē naʻe fakaʻaongaʻi ki ai. Ka mau lava pehē, ko e hā e patiseti ki hono valitaaʻi e hala ko eni ʻoku tanu? Feʻunga mo e 5 kilu. Mau alea leva ki ai, tuku ai. Ko e fatongia ia ʻe taha e fakafofonga Fale Alea. Ko e faleʻi, ko e fakamaama ki he ngaahi ngāue ʻoku fai. Ka ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ko e tuʻu ko ē naʻe fola puleʻanga ki he ʻatamai ko ē ʻo e puleʻanga lolotonga, kuo ʻosi lava haʻanautolu ia fatongia. Kapau ʻe tō ha fuʻu ʻuha, pea ne hanga ʻo toe maumauʻi e hala puleʻanga ko ena, ʻe tuhu e puleʻanga lolotonga ia ki he kakai, ko e fatongia e kakai naʻe tongi nau valitaaʻi. ʻE Sylvester, ʻoku hala ia ke tau fai pehē. Ka ʻoku tau fokotuʻu leva ha foʻi project, pea ʻai ke ʻai ki he ʻosi. Kumi mai ha paʻanga, kapau ʻoku sōti, kapau ko e kiʻi paʻanga ʻe 800 ʻa e ʻapi, mahalo ko ha kiʻi ʻapi pē ʻe 3000. Ka sio mai ha paʻanga mei ha fonua, pe ko ha feituʻu, pe ko e, he ʻoku tau patiseti mole pē. Ka ko e ʻai ko ē ʻo pehēʻi pea ʻosi pea toki pehē atu ko ē ki he fanga kiʻi fāmili, taki 800 mai ke valitaaʻaki. ʻE Sylvester, it will never happen. So the whole project was just set up for failure. Ko ʻeku sio atu ka ʻoku ou fie fakamahino pē ʻe au ki he kāinga, ki he kakai. Ko te mou feel obligated moutolu, tatau ai pē te mou fili au ka ʻai ke tau hanga fakamavahevaheʻi e meʻa ʻoku fai he puleʻanga, fatongia pē ia e puleʻanga. Kuo lava hotau fatongia, ko e tānaki ʻe tau tukuhau, ko e fatongia eni ʻo kinautolu ke nau fai e ngaahi ngāue ko ia. ʻE au fakaʻofoʻofa ʻaupito, ko e meʻa ia naʻa ku ʻuhinga atu ai ʻoku ou poupou ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku ʻikai ke u fuʻu meʻa ia ki ai, ko e ʻuhinga. He te ke lava fēfē fakavahevaheʻi ko e tute, ko e tax ia ʻa Sione, ko e tax ia ʻa Mele. ʻE tanu pē ʻa koloa kae tuku atu ʻa Nikivale. ʻIkai ke tau lava tautolu fai pehē. Ka ko e ʻuhinga ko e tau tō ko ē ki he fakapaati, ka ʻoku ʻikai ke u fie ʻalu ʻaki e tafaʻaki ko ia. Ka mālō ʻaupito, Sylvester. Mālō ʻaupito, Mateitalo naʻa ke kole mai ke hū mai. ʻIo, ko ʻeku kiʻi fie lave atu pē. ʻE sai pē ke u kiʻi talanoa pē ki he meʻa ko ē naʻa ke fehuʻi mai. ʻIo, ʻio, talanoa ko ē Mateitalo, ko e tau talatalanoa pē tautolu. Ko e, ʻi ai foki e foʻi vahaʻa taimi ko ē ʻoku ʻiloʻi ko e depression lahi ia ʻi ʻAmelika ni ʻi he 30 tupu ʻo fai mai ai. Ko eni he tau talanoa ki he taʻu 62. Ko e vahaʻa taimi mai ko ia, naʻe hanga ʻe Siapani ʻo fakapoongi ʻa e tokolahi ʻaupito ʻa Siaina. ʻA ia naʻe hanga ʻe ʻAmelika ni ʻo holoholoʻi e loʻimata ʻo Siaina, ʻaki ʻenau hanga tokoniʻi ke langaʻi ʻa Siaina he pango ko ē naʻe fai ki ai ʻe Siapani. Pea ʻosi ko ē taʻu 62 hangē ko ʻetau fakatalanoa. Pea kamata leva e langa ʻe ʻAmelika ni ia hono ngaahi hala. Toki langa ʻe Siaina ʻa honau ngaahi hala fakafonua kātoa e fonua ke fakaleleiʻi mo ʻa eni naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ʻi he 90 tupu ki he taʻu mai ko ē ʻo e 2000 ʻo fai mai ai. ʻA ia ʻoku ou ʻomai e fehuʻi ko eni. Meʻa ni ko hono ʻuhinga ia, ne muʻomuʻa ai ʻa e langa ʻo lelei ʻa e ʻekonōmika ʻAmelika ni, kae tōmui ʻa e ʻunuʻunu mai ko ē ʻa Siaina mo ʻenau ʻekonōmika, ʻoku ou tui ki ai. ʻA ia ko e mahuʻinga ia ko ē ʻa hono langa ʻo e hala ʻo e fonua. Neongo ʻi he taimi tatau ʻoku tau sio ʻo mahino kia tautolu, tokolahi ʻaki ʻe Siaina ʻa e taha piliona mo e poini ʻi ʻAmelika ni. ʻA ia ko e taʻau ko ē fuʻu kakai ko ia, ʻoku nau lava ke boost ʻenau ʻekonōmika ʻi ha kiʻi vahaʻa taimi nounou, ʻuhinga ko e fuʻu tokolahi ko ē ʻonau kakai. ʻA ia he taimi tatau foki, ʻoku kei tuʻu moʻunga pē ʻa ʻAmelika ni, ko e ngaahi ko e consumer lahi taha pē eni ʻi māmani fakalūkufua. Ko ia pē Sylvester. Mālō ʻaupito e Mataitala. ʻE kau tangata, ʻoku tau kei nofo pē foki he hala, mahalo ko e tuʻu he taimi ni ʻoku tau tui kitautolu ia. Hangē ko eni naʻe talanoa mai ki ai ʻa Tēvita, talanoa mai ki ai ʻa Haʻunga, pea mo Mataitala, ko e tanu hala, ko e meʻa mahuʻinga ia ʻi he development ʻo ha faʻahinga fonua. Ke fakalakalaka fakaʻekonōmika. ʻA ia ʻoku tau tui kitautolu, pea ʻoku tui pē kakai ia ki ai, ʻoku ou manatuʻi he taimi naʻe fai e fili palēmia ko eni he mālōlō e palēmia kimuʻa. Ko e kaveinga ē naʻe fakahā ʻe he palēmia lolotonga ʻaho ni, ʻe Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻOku ou loto ke u hanga tanu kātoa ʻa e hala ʻi Tonga. ʻA e hala, ngaahi hala ki he ngoue, ngaahi hala lalahi, ko e hala takimamata, ko e hala ki he matātahi, ko e hala pē. Naʻa ne kaveinga ʻaki ʻa e fakakaukau ko ia ʻi Fale Alea pea toki fai ko e fili. Ko e palopalema ko eni ʻoku fai ai e lāunga ko ē ʻa e kau fakafofonga ʻo e kakai Fale Alea pea mo e niʻihi ko ē ʻoku nau fai hala. ʻA ia ko e ʻuluaki ko ʻenau pehē, ko e tanu hala ko eni ʻoku fakafuofua ke taʻu ʻe fā pe toe lahi ange ai. ʻUluaki taʻu ʻe ua ʻoku tanu pē ngaahi hala ia ʻa e kau minisitā pea mo e puleʻanga ʻaho ni. Ka ʻikai ke tanu e hala ia ʻo e kau fakafofonga ko ē ʻoku ʻikai ke nau minisitā. Pea ko e ai pē ʻuhinga e puleʻanga. Nau tala mai ko e ʻuhinga ʻoku poupou homau ngaahi vāhenga mautolu ʻe tanu ʻenau hala, fai mo ʻai nautolu ia he taʻu ʻe ua. Ka ko e konga foki eni, ʻoku fai fili Fale Alea ia ʻi Nōvema. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko e meʻa ko ē ʻoku ʻākiu ko e fai taha. ʻOku kemipeini nai puleʻanga ʻi he tanu hala, ʻi heʻene tuʻu ko ia pe ʻikai. Ko e ia ko ē ʻoku haʻu ko ē ki ai. ʻE fēfē haʻo lau ki ai Haʻunga? ʻIo. ʻIo. Nounou pē ki ai ʻio, kemipeini e puleʻanga. ʻOu, ko ia. He ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau sio tautolu ki ai. Ko ia. Ko e poini kehe Sylvester, ʻa e meʻa ko ē naʻe lave ʻaki ʻe he palēmia heʻene kamata. Ko ia. Foʻi poini kehe ia. Ko ia. ʻO hangē pē hoʻo fakalave mai ko ē ke pehē naʻe tala mai ʻe he palēmia te ne tanu kotoa e hala. Ko ia. Ka tau pehē pe ʻoku totonu nai ke tanu e hala pe ʻikai. ʻIkai. Ko ia. ʻOku totonu tanu e hala ia, ʻo hangē pē ko e totonu ke fakahā he palēmia ia he kamataʻanga ʻo ʻene fili te ne tanu kotoa. Pea ʻoku ʻikai ke hanga he foʻi moʻoni ia ko ia ʻo fakatonuhiaʻi e foʻi meʻa ko ē ʻoku hoko he taimi ni. Ko ia. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē he taimi ni ia, ʻoku ʻikai pē ke toe fakaʻuliʻulilātai ʻene kemipeini ʻana. Ko ia. He ko e hangē ko ʻeku tala atu, ʻaonga ia ke tau hanga tautolu ʻo talanoaʻi ʻa e maulele tauʻatāina pea mo e fakapaati, ka ne hanga huluʻi e ʻuhinga ʻoku fai e foʻi meʻa ko eni. Ko ia. He ko ʻetau talanoa ko ē kemipeini ʻa e tanu hala ko eni, ʻoku ʻikai ko e foʻi toko 17 kātoa ia. Ko ia. Ko e kapau naʻe ko e foʻi toko 17 kātoa ʻoku nau fai e foʻi meʻa ko eni, he ʻikai te u pehē atu ʻoku fai ha kemipeini. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou pehē atu ai ʻio, ko e kemipeini ʻoku fai he taimi ni. Ko ia. ʻOku fakamaʻalaʻala ʻona ʻoku ʻi ai hono ngaahi fanga kiʻi ʻelemēniti ʻona mei he fakapaati mo e maulele tauʻatāina. He ʻikai ke tau lava tautolu ʻo fakatalatala ia mei heni. Ko ia. He ko e, so, fatongia ange ʻetau talanoa ko eni, tau ngāueʻaki e puleʻanga. Pea nongo ha taha ia ʻo pehē ko e foʻi toko 17 kātoa ʻoku nau ʻi heni ki ai. ʻIkai. Ko ia. Ē? Ka ʻe Sylvester hanga ʻo fakatokangaʻi ia. ʻOku ou poupou au ke tanu e hala. Ko ia. He ko e meʻa ia ʻa e puleʻanga ʻoku totonu ke fai. Ē? Ka ko e foʻi tanu hala ko eni ʻoku fai ko ē he taimi ni, ʻa e hopohopo holo ko ē ʻa e tanu hala. Ko ia. Ko e nosipela mai pē ʻona ʻo e kemipeini. Kemipeini. Hopo holo pē ia mei he kolo ko ē, ʻalu ki hē, ʻalu ki he ngaahi vāhenga ko ē, ʻalu ki hē. Ko ia. ʻE ʻosi pē ʻa e tanu ia. So ko e foʻi poini ia ko ē ʻe taha ko ē te tau sio ki ai, he pehē mai pē nautolu. ʻE ʻosi pē tanu, ka ko e fehuʻi. Ka ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke mou tanu hokohoko mai ai fuʻu hala he ʻoku lele hokohoko pē hala. Ko ia. Ko e hā e foʻi poini ʻo e puna mei hē ki hē ki hē, kapau ko e foʻi poini ke tanu kātoa e hala ke ʻosi. Ko e hā leva e foʻi poini ʻo e puna holo ko ē. He ʻoku ʻikai ke loto ki ai e kau vāhenga. ʻOku ʻikai ke kau ia ha foʻi poini fefeka. Ko ia. Ke haʻu e vāhenga ko ē, pea pehē ʻoku ʻikai ke poupou ki ai, pea ʻikai ke tanu ai fuʻu hala puleʻanga ai. ʻOku ʻikai ke ne own ai hala puleʻanga, ko e hala ia e puleʻanga. Ko ia. Ko e fakafofonga pē ia ʻo e kiʻi vāhenga ko ē, ka ʻoku ʻalu atu e fuʻu hala puleʻanga ia ai. Pea he te hoko leva ko e taki he puleʻanga, Kuo pau ke te take care kita hala puleʻanga regardless pe ʻoku loto ki ai e fakafofonga pē ko ē pe ʻikai. Mahalo ko e kiʻi lave pē ki ai, Sylvester. ʻE, kau kiʻi hū atu, Sylvester. Hū mai, David. Ko e kau ʻena he foʻi fehuʻi, ʻoku hangē ko ha foʻi misaile ʻene hū mai. He ko e tali ko ē, ko e foʻi fehuʻi ko ē ʻa e tokotaha pē te ne tali lelei taha, ko e tangataʻeiki palēmia, pea mo ʻene kau ngāue. Ko e ʻio mo e ʻikai, ko e kau tama ia te nau lava ʻo ʻomi ʻa e totonu ʻo e ʻio mo e ʻikai. Ko e tali ko ē ʻatautolu ʻoku fai, it's an assumption. Pea ko e taimi ni, tau hanga pē tautolu, hangē ʻoku tau pehē, tau fakapapauʻi, fakapapauʻi, ʻo depend pē ia how we reason. Tau sio ki he meʻa ko ē ʻoku hoko mo e natula ko ē ngāue ko ē ʻoku hoko. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi tekinikale mo e ngaahi mechanics ʻo e anga e process ʻo e fai e ngāue. ʻE lava pē ke hoko e hopohopo ia, pea ʻe puleʻi ia he ʻātakai mo natula, ē? Kapau ʻe tanu atu e feituʻu ko eni kuo tō ha ʻuha ai, ko e feituʻu ia ʻoku tokanga vai, ʻe hiki ia ki ha feituʻu ʻoku mātuʻu ʻo tanu ai. Kae kehe, ko e ngaahi ʻelemēniti pea mo e ngaahi tukunga fakangāue ia ʻe lava pē ke hoko ai ʻa e ngaahi meʻa pehē. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ou tokanga au ko ē ki ai. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ko ē ngāue. Pea ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku fai atu ko ē tuʻuaki ko ē ʻa e ʻIkale Vākai. He ko e foʻi tali pē ia. He ko e tokotaha ko ē ʻoku tonu taha ʻene ʻio mo ʻene ʻikai, ko ʻetau Tamai ko ē ʻoku ʻafio ʻi hēvani. Pea ko e Tamai, pea ko ʻetau Tamai ʻoku ʻafio ʻi hēvani mo hono Laumālie, ʻoku ne hanga ʻo foeata ʻa e motuʻa palēmia, pea mo kinautolu, ʻa kinautolu e kakai kotoa pē ʻoku ne hanga ʻo fakamafaiʻi ke fakahoko e ngāue ki he fonua. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko leva ia. Ko e natula tangata ia, tangata kapau ʻoku kemipeini ia. Ko hono natula tangata ʻona ia. Pea meʻapango ko e ʻikai ke tau saiʻia ai. Ka ko e ʻai ai ke hā. Tau hanga pē ha taha ia, tau pehē pē, ʻe ʻalu hake fonua ia, ʻalu ʻo palēmia. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ko ē ki ha fonua. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tau ʻilo ko e the most consistent directorship mo e leadership ʻe ongoʻi ai he kakai ʻoku nau ongoʻi ʻoku tōliʻa pea heʻikai ke faifai pea fakaiku noa kae fakaiku ola ʻa ʻenau ʻamanaki. Ko ha pule pe ko ha taki ʻoku nofoʻia ia ʻe he Laumālie ko ē ʻo e ʻOtua ko ē ʻoku tau tui ko ē ki ai. Ko ʻetau palopalema ʻoku talanoa ki ai e fakafofonga ia, ʻetau kanititeiti. Ko e ʻatā lōia. Ka ko e natula ia ʻetau moʻui ko ē he māmani. Ka ko e foʻi meʻa eni, we are not going to sit on that. We need to move on. ʻI he ngāue ko ē ʻoku tau fai, hangē ko ʻene teuteu ke hū ko eni ki he Fale Alea. Ko ʻetau fakaʻamu ange ke ne maʻu ha ivi, ke aʻu ki he feituʻu ko ia, ke lava ʻo hoko e faʻahinga influence ko ē ʻoku mālohi taha ʻi he moʻui ni, mo e moʻui kahaʻu, mo e ʻaneafi, mo e ʻaho ni, mo e muʻa, mo e mui, mo e meʻa kātoa, kātoa. Ko e ivi ia ʻoku lahi taha ia. Ke ne lava ʻo fai ha faʻahinga liliu fakalūkufua ʻe tuʻuloa ai e meʻa ko ē ʻoku ui ko ē ko e fiemālie, pea mo e fea, pea mo e tuʻutuʻuni e fai tuʻutuʻuni. Ka ko e meʻa, ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku tau sio pē ki he ngaahi meʻa ko eni, pea ʻoku ou tui. Ko e meʻa lelei pē, ʻa ʻetau lea ʻaki, ʻa ʻetau ngaahi fakakaukau, ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku tau feinga ke tau hanga ʻo kumuni ha ngaahi ivi. Ngaahi ivi ʻe toe mālohi ange, ke ʻoua naʻa faifai ange, kuo kāpuhia pē kitautolu he faingataʻaʻia, pea mo e sio atu ki he fehālaaki, mo hono analyze ʻo e fehālaaki. Ka tau nofo tautolu fakatafataha, he tānaki ha ivi, ke ne ʻomi ʻa e ivi ko ē te ne lava ʻo liliu, ke ʻoua naʻa toe sio ʻa Tonga. Ko e meʻa ʻoku mau tukuakiʻi ai. Tangata ko eni ko Faʻunga, Mateitalo, ʻUmaʻā Siua, ʻoku nau ʻalu atu kinautolu mo e ngaahi laumālie ko ē. E kau tangata ko eni, mo e ʻamanaki. Ko e ngaahi sio hangē ko e lau ko ē ʻa e fonua, ko e meʻa ia ʻoku sio ki ai, ʻa e anga e tapuaki mo kimoutolu, ʻa e mata e tangata mo e fakaʻuhinga, pea ko e fakanatula pē ia. Ka ʻoku ʻi ai e toe natula ʻe taha ʻo e tangata ʻoku toe māʻolunga ange ia. Ko e divine nature ko ē ʻo tautolu. ʻOku ou tui ko hotau mālohinga ia. Pea ʻoku ou tui ka faingamālie ha ʻunga ke siʻi lava ki Fale Alea, ʻe lava ke tau sio ʻe ʻi ai ha mōlia atu he faʻahinga haʻihaʻisia mo e fesifesiʻekina ʻoku siʻi ʻefihia ai e kakai hotau fonua. Mau sai ke u kiʻi ngata ai ka mou hoko atu, tau hoko atu. Mālō ʻaupito, Tēvita. Ko e fuʻu tanu hala foki ʻoku fai he taimi ni ʻi Tonga. Fakaʻofoʻofa e ngaahi feituʻu hono lipooti ko ē kakai ʻa e ngaahi ngāue kuo fakahoko ki he ngaahi vāhenga. Tuku kehe ange ngaahi meʻa ko ē kuo tau ʻosi talanoa ki ai. Ko e ngaahi kautaha foki naʻa nau fai e tanu hala maʻa Tonga. Ko e kautaha ʻe taha ʻi Tongatapu, ʻoku maʻu ia ʻe Foha Lotunuku. Ko e kautaha ʻe taha ʻoku maʻu ia ʻe Saia Moehau, ʻa ia mēmipa pē mo ia ʻi he PEKI. Ko e ngāue ʻe taha ʻoku maʻu ia ʻe, ʻa ia ko e toko ua ia. Ko e tokotaha leva ʻoku maʻu ia ʻe kau fuʻu maka ko eni naʻe talanoa ki ai ʻa ʻUnga, fuʻu maka ko Tēvita, ʻa ia ko ia Lavulavu ia, ʻEtuate Lavulavu ʻi Vavaʻu. Pea mo e kautaha leva ʻe taha ʻoku fā ʻaki ʻa ko e ngaahi kautaha ʻe fā ʻoku nau fai ko ē tanu hala. Naʻa ku fehuʻi hangatonu ki he Palēmia ʻa e fehuʻi ko eni. Naʻe kiua meni ʻa e ngaahi kautaha ko eni, ko e ngaahi tukuakiʻi foki, ʻoku fakapone, ʻoku corruption, ʻa hono ngāueʻaki pē ngaahi kautaha ʻa kinautolu pē ʻoku nau ʻi he loto puleʻanga ke ne tanu e hala. Neongo ʻoku sai e foʻi ngāue ia tanu hala. Pea naʻa ku fehuʻi hangatonu ki he Palēmia e fehuʻi ko eni, pea naʻe tali e Palēmia ki ai, naʻe fou pē ʻi he procurement, ʻi he founga kotoa pē, ʻi he meʻa kotoa pē. Ko ʻeku fehuʻi ʻaku ia, ʻoku toʻo au mei he talanoa ko ē, mei he fakamalanga ʻa Haʻunga, naʻa ne pehē, ka u ka ʻalu ki Fale Alea te u fakatafe mai e ngaahi monūʻia maʻa e kakai ʻo Vavaʻu 16. Pea ne toe hanga leva fehuʻi ʻe taha ʻi he foʻi fakakaukau tatau pē, ko hai ʻoku monūʻia tokotaha pē ʻi he ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga. Ka ko ʻeku fehuʻi ia, ʻoku ou fehuʻi atu ʻi he ʻaho ni kiate kimoutolu. Ko e anga hoʻomou vakai ki he tanu hala, ʻoku fakatafe ki fē e ngaahi monūʻia ko ia, pea ko hai ʻoku monūʻia ʻi he tanu hala ko eni ʻoku fakahoko ʻi Tongatapu, he fuʻu ngāue lelei ko eni ko e tanu hala. ʻOku ou tui, ʻe Sylvester, ko e foʻi meʻa pelepelengesi ʻo e meʻa ko eni. Ko ia. Kapau naʻe fuʻu maka ʻe taha kotoa pē ʻi Tonga. Ko ia. ʻOku faingofua ʻaupito ʻetau hanga analyze e meʻa ko eni. Ko ia. Ka ko e fuʻu maka ko ē ʻi Tonga, ʻo fakatatau ki he meʻa ko ē ʻoku tau ʻi he taimi ni, mahalo ko e fuʻu maka pē ʻoku tolu pe ʻoku fā. Ko ia. Pea ko e kau tama, kapau ko e kau tangata ko ena, ʻoku nau tolu, ʻoku nau maʻu e fuʻu maka. Ko ia. ʻOku ou tui, ʻoku fair pē ia kia nautolu ke nau maʻu e ngāue, he ko ʻenau, ʻoku ʻi ai ʻenau fuʻu maka. Ko ia. Kapau naʻe ʻi ai haʻaku fuʻu maka ʻaku ē mo ʻeku fanga faʻētangata, mo ʻeku tangataʻeiki. Ko ia. ʻE ʻi ai e talanoa ʻe kehe mo ha toe niʻihi ange. ʻO lahi e ngaahi fuʻu maka, ʻo atu, kae hangē ko ē, ʻoku hangē ʻoku peʻehi holo kinautolu ʻi ha faʻahinga founga. ʻOku ou tui leva ʻe ʻi ai e faʻahinga fōtunga pehē. Ko e ʻuluaki meʻa ʻoku ou sio ko ē ki ai. Ko ia. Ko e hā e fōtunga mai ko ē fuʻu maka. Pea ʻoku ou tui heʻikai ke fakahalaki kapau ʻalu e sēniti ko ē ki he tanu e hala, ki he tokotaha ko ē ʻoku haʻana ko ē fuʻu maka ko ia. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u tui au ki ha faʻahinga lao ē te u ʻākiu ai mo e tokotaha ko ia. He kuo pau pē ke ʻoange maʻana e silini ia ko ia. Ko ia. Ko e meʻa ko ē te u pehē ai ko ē ʻoku fai ai ha hūhū mama ki he founga ko ia. Kapau naʻe ʻi ai ha faʻahinga process, kuo take advantage e kau tama ia ko ia ʻi ha niʻihi kehe. Ko ia. Pe ko ha ngaahi term, ʻoku kehekehe ai ʻa e term ki he tama ko ē, pea mo e contract e tama ko ē, mo e contract e tama ko ē. Ko ia. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe fakalao e ngaahi term ʻo fekauʻaki mo e contract, kapau ʻoku nau hanga ʻo fakatau, ʻoku nau hanga ʻo fakatau e fuʻu maka mei ha taha kehe. Ko ia. ʻO lisi pe ko hā. ʻOku fakapapauʻi ʻa e faʻahinga fakalao ʻo e alea ko ia. Ko hono ʻuhinga kapau ko e tokotaha ʻoku haʻana e fuʻu maka ia, ʻoku ʻikai ko ia ʻoku ʻi ai ʻene kautaha tanu hala. Ko ia. ʻOku fakapapauʻi ko e faʻahinga tūkunga alea ko ia ʻoku ʻi he lao, pea ʻoku fakafiemālie ki he tokotaha ko ia. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ia ai ʻoku ʻikai ke ʻoku fai ai ha lāunga, ʻoku ou tui ko e fatongia ia ʻo ʻetau Fale Alea, pea mo kinautolu faʻu lao, ke nau fakapapauʻi ʻoku nau ʻapangapanga mālie e ngaahi tafaʻaki ko ia. Ko e taimi ʻoku ou tui ai ʻoku ʻikai ke fair, pea ʻoku ʻikai ke lelei ʻa e faʻahinga tōʻonga ko ia. Ka ko ʻeku tui ko ē ʻaʻaku, ko kinautolu ʻoku nau maʻu ko ē fuʻu maka, I think they have the right because ko nautolu ʻoku nau ʻi ai ʻenau fuʻu maka. Ko e ngaahi process ko ē ʻoku nau ngāue holo ai, ko e hangē ko e meʻa ko ē ʻoku nau lave ʻanenai. Ko e ʻio mai ko ena mo e ʻikai mai ko ē tangataʻeiki palēmia. Ko Sīsū tokotaha pē te ne lava tala mai ʻa ʻene moʻoni mo ʻene ʻikai ke moʻoni. And we just leave it that way. We take his word for it, our reasoning, ʻoku tau own pē ʻe tautolu ʻetau. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tau tokanga ko ē ki ai, ko ʻetau fakatauange ʻoku ongo atu hotau leʻo kia kinautolu ʻoku nau fakahoko e ngaahi ngāue ko ia. Naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku totonu ke nau monomono, ko hono ʻuhinga kae tokamālie e anga e loto e kakai ʻo e fonua. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku tau sio ko ē ki ai. Ko e anga pē ʻeku sio ʻaʻaku ki he foʻi tafaʻaki ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻoku toe ʻi ai ha tānaki mai ai, kimuʻa ke u ʻoatu e foʻi fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai he kakai. Ko ia. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku tala atu ko ē ʻanenai Sylvester. Ko ia. ʻOku ʻikai ko haʻaku toe hanga ʻaʻaku ʻo assume atu e foʻi meʻa ko eni. Ko ia. Naʻa ku tupu hake au, ko e fuʻu maka ia, te u pehē pē ko e fuʻu maka ʻamautolu. Ko ia. Siʻi nofo ai ʻa Sione Tui ʻo nofo ai. Fuʻu maka ia naʻa mau ʻiloʻi ʻe mautolu ko e fuʻu. Ko e ʻilo ʻoku ʻi ai ʻeku fakakaukau mo e fakaʻamu ʻaʻaku ʻe lava e puleʻanga ke kumi e ngaahi koloa fakanatula ko eni ʻoku siʻisiʻi, hangē ko e maka, pea nau hanga ʻo toʻo ki he puleʻanga. Pea fakafoki pē ngāue ki he puleʻanga, ke ʻalu e kakai ʻo ngāue ki ai, ē? Sai, fakalūkufua e fuʻu, ke tu, kapau te u ʻalu ki ai. Naʻe ʻi ai e fuʻu maka ʻamautolu ʻa e hangē ʻoku tala atu ʻa Sione Tui, ʻi he taimi naʻe puleʻanga ʻa Kilisi, naʻe ʻosi ʻilo pē lavulavu ia ʻe fai tanu hala. Ko ia naʻe ʻi he fale. Pea ne hanga leva ʻo lisi ʻa e fuʻu maka. ʻOku ʻikai ke ʻilo ia ʻe Sione ʻo toe mamaʻo atu ʻa e palani ko ia. ʻIkai ke ne ʻilo ia ʻe ia he ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ni. He ka u ka fehuʻi atu kia Sione Tui he taimi ni, ko e hā e meʻa ʻe fai he puleʻanga he taʻu ʻe fā ka hoko, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia. ʻOku hanga he foʻi keisi ko eni vāhenga 16 ʻo represent e kakai tokolahi. Lack of knowledge. ʻOku ʻi ai ʻenau ngaahi koloa fakanatula. Ko kimautolu ko eni ʻoku mau pole ki he fale pea mau ʻalu ʻo tō ki ai. Hangē ko e meʻa ko ena naʻa ke fakafehuʻi. Ko e meʻa eni te u fai, kapau te tau toe take back e time. Ke taʻu ʻe nima pe fitu kuo ʻosi. Te u ʻilo he fale ʻe fai tanu hala. Te u haʻu fakahā kia Sione Tui he ko hoku vāhenga ia. ʻOku ʻi ai e fuʻu maka. Teuteu koe. Te u fakatafe mai foʻi sēniti ko ē, ke supply mai foʻi maka. ʻOange maʻa Sione Tui. Pea te u ʻalu leva ʻo fakaivia mo ha kiʻi motuʻa kuo ʻosi ngāue langa pē ia ʻi vāhenga 16. ʻOsi anga pē ki ai. ʻI heʻeku experience ko ʻaku ʻi ʻAmelika ni he ko e meʻa ʻoku fai. Te u lava pē ʻo fakaivia ia. He ko e ʻilo ko e meʻa ʻoku hoko Sylvester. Ko siʻi kāinga vāhenga 16 pē naʻa nau fakaʻuli loli holo mo engineer mo fakaʻuli palau holo he tanu hala ko homau vāhenga. So what's the difference? Ko e kehekehe eni. He ʻoku nau vahe paʻanga ʻe 60 ʻanautolu. Ka ko e fuʻu lau miliona ia ʻoku haʻu ko ē. Tapu pē mo ʻeku ʻangikolo mo Lavu, he tau lave ko ē ki ai, ka ko e ʻuhinga ʻoku tau lave tautolu ki he meʻa ko ē. Kapau naʻa ko ā Lavu naʻa ku ʻalu ʻo fakatafe mai meʻa kia Sione Tui. Kapau ʻoku 10 miliona e foʻi project ke tanu ʻa vāhenga 16. Ko e fiha ʻe ʻalu ki he fuʻu maka Sione Tui. ʻIo moʻoni pē te u hanga lisi ke u maʻu. Mou sio ki he meʻa ko ia, ʻoku mahuʻinga ia ki he kakai masiva. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou poleʻi ai e fale. Ke ʻoua te te haʻu, ka te ʻalu ki he fale ʻo nofo ai, tangutu ai ʻo ʻilo meʻa ʻoku hoko, ʻilo ngaahi project. Pea te haʻu leva ʻo manipulate e kakai. He kapau naʻe haʻu pē ʻemau kiʻi motuʻa mei motu, ʻo fakahā kia Sione ʻe fai e tanu hala, teuteu ia ke ʻoatu ki ai ke ne hanga supply mai maka. Teuteu koe Pita te ke hanga koe ʻo tanu e hala he ʻomai pē mīsini ia he moi. Lava lelei pē mautolu tanu e hala ko e meʻa ko ē naʻa nau fakahā atu ai ʻoku mau lava tanu e hala, he ko e mau fuʻu maka. Pea ʻomai pē ʻa e paʻanga ʻo ʻave kia Sione Tui, ko ʻene fuʻu maka. Pea ʻoku nofo ai pē ʻa Sione Tui ia homau vāhenga vilovilo ai pē miliona ia ai. Kau tangata. Ko e taʻu eni ʻe fiha ʻoku ʻikai pē ke tuʻumālie e kakai ia he ngaahi project e puleʻanga. Hā hono ʻuhinga? Ko e tangata ko eni ʻoku fengāueʻaki mo Lavu ko ē ko hono tanu homau hala. Ko e tangata vāhenga 16 ia. ʻOku ʻikai ke meʻa ni, ʻoku ʻikai ke lava he fakafofonga ʻo fakaivia ha taha he vāhenga 16 ke ne lava fai e ngāue ko ia. Ko e procurement ia ko ē ʻoku tau talanoa ki ai kau tangata. Kapau te tau fai pē tautolu ki he meʻa ʻoku talamai he palēmia, piliote, ʻosi. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tau sio ki ai, ko e meʻa ʻoku tau nofo challenge ai, he ʻoku tau sio ki he ngāue ʻa e fakapaati. ʻOku ʻikai ke fiefia siʻi kāinga ia ai. Ko e foʻi fakatātā ia ʻo e corruption ʻoku hoko he puleʻanga. Ke nofo pē, tau fakatātā pē, ke hū pē minisitā ia, ko e minisitā he ngaahi langa, mo e ngaahi meʻa ko e langa, ʻosi pea fakatafe mai ia ko hono hoa ki tuʻa. Hangē ko ʻeku tala atu ka tau push foki pē ke tau ō, he ʻikai ke mahino ka ua ko tau hanga puake ngaahi meʻa ko ia. Ko fē ia procurement ki hono ngaohi ʻo Fangatongo? Naʻe ʻi ai ha palani pehē, ko fē ia palani ko ia? Naʻe ʻi ai ha ngāue pehē naʻe palani ke fai, pe naʻe toki pehē hake pē ia, ʻi he fai ko eni ʻa ʻAkapulu ʻa Patoa ai. Hangē ko ʻeku lave ko ʻaku, he ʻikai ke tau lava tautolu ia fakatalatala eni taʻe te tau lau ki he fakapaati. He ko e tuʻu ko ē ʻatamai ko ē ʻa e Tonga he taimi ni, kuo ʻosi fakatonuki ʻe ia ngāue ko ia, ka heʻikai ke u ʻalu ki ai. ʻOku ou tui pē ʻoku fakamahino atu pē, ʻa e concern ko ʻeku vāhenga mo au, he naʻe totonu ke tuʻumālie ʻa Sione ai. Ko e lack of knowledge ko ē ʻa Sione ke ne mahinoʻi ko ē ʻa e lisi mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga ʻetau ʻalu ako. Ko e taumuʻa ʻetau ō ako. Ke tau poto, tau ō mai ʻo manipulate ʻetau kakai fakaʻatamai. Fakangāue. Mālō, Sylvester. Mālō ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai ko ia. ʻOku ʻi ai e fehuʻi heni ʻoku ʻomai he kāinga. Pea ʻoku ou loto ke u ʻoatu. Ko e ʻuhinga ʻoku nau siʻi engage mai heʻetau polokalama pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakatalanoa ʻoku fai. ʻIo, ʻio, hū mai koe Taloka ʻoku toki hoko. Ko e meʻa ko eni, ko e hā e meʻa ko eni ke lave mai ki ai ʻe Sekoto. ʻO, naʻa ku. Lau ko e palēmia. ʻIo. Ko e fakamatala ko e palēmia naʻe procurement ʻaupito pē ngaahi kautaha, fou pē ʻi he due process e procurement, pea ʻoku fakalao, ka ko e fakaanga ko ē mo e vālau hoko ʻi he tafaʻaki ko ia, ʻoku filifilimānako, pe ʻoku fakapōne, pe ʻoku corruption, pe ko e hā pē ha faʻahinga fakalea, ʻe fakalea ki ai. ʻOku ou tui ko e taimi ʻo fai e talanoa ki he ngaahi ʻīsiu mahuʻinga pehē ni. Ko ia. Ke hā ia. ʻAki pau maʻamaʻa ʻaupito ʻaupito ke toʻo hake. Assumption ke ngāueʻaki. Ko ia. Ke assume, naʻe pehē, naʻe tonu ke pehē. Ko e ngaahi ko e foʻi fepaki foki. Ko e fepaki, hangē ko eni ko e conflict of interest, ko e conflict of association. Ko ia. Ko e fepaki, ʻa e founga ko ē, ʻa ē ʻoku fakafehuʻi ai, vakai ʻa e kakai e fonua, pe ko e niʻihi ʻo e fonua. Fepaki ʻa e founga ko ē naʻe maʻu ʻaki pe award ʻaki e contract. Ko ia. Fepaki pē ia pea mo e kakai ko ē ʻa ē ʻoku toe award. Ko ia. ʻA ia, hangē ko e lave ʻanenai. fuʻu paoni maʻamaʻa ʻoku ke ngaahi ʻoku ke maʻu. Ha ngaahi ʻū fakamatala pau, evidence mahino. ʻA ia ko e fakamatala pau pē ē. Ke ne hanga ʻo apaʻi, ē? Ko e something ko ē ʻaʻaku. Ē? Ko e tangata ʻoku ke tangutu, ʻoku ke fanongo, pea ke mamata ki he ngaahi ngāue lelei ʻoku fakahoko. ʻA ia ʻoku ʻomi he ʻEvangeliō. Naʻe fakafou e meʻa kotoa ʻi he founga totonu. Pea ko e kakai ko eni ʻa ia naʻe award ki ai. Naʻe award kia kinautolu, ko e ʻuhinga ko e founga ko ē ʻa ia naʻe fakafou ai, naʻe ʻuhinga ai ʻenau maʻu. Ngaahi contract ko ia. Ka kia au, ʻi heʻene tuʻu pehē, ke u poupouʻi ʻa e fakahoko fatongia ʻa e fai he ʻEvangeliō. Mālō ʻaupito e Talo, ʻoku ou mahino ʻaupito e kaveinga ko ē, ʻikai ke fuʻu ʻalu ki he tafaʻaki ko ē fuʻu maka senetui pea mo Lavulavu, lolotonga e hopo ai ʻoku ʻi he fakamaauʻanga pea heʻikai ke fuʻu aʻu ki ai e talanoa he efiafi ni ke ʻo fakatonutonu ko hai tonu, ko hai ʻoku hala ʻia kinaua. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻa e fakamatala, ʻoku ou tui vave ni pē hano ʻomai e ola ko ia, pea te hoko atu leva ʻetau tālanga he foʻi tafaʻaki ko ia. Ko e fehuʻi eni ʻoku ʻomai e kau tangata pea mei he kāinga ko eni ʻoku nau follow ʻetau polokalama he efiafi ni, nau tokolahi ʻaupito ʻi loto ni, ko e fehuʻi ko eni meia Christopher. Ko e fehuʻi ʻoku pehē. ʻI he fakakaukau ko ē ʻa Christopher, fuʻu lōloa ʻaupito ʻa e foʻi tohi, ka te u hanga pē ʻo ʻoatu ʻa e konga lalahi ko ē ʻo e fehuʻi. Ko ʻene fakakaukau, ko e taʻu ʻe nima kuo ʻosi, kapau naʻa mou fakakaukau ke mou kemipeini fakafofonga Fale Alea, naʻe totonu ke kamata ai hoʻomou ngāue. Hoʻomou ngāue ki he kakai. Pea ko e makatuʻunga leva eni ʻoku ʻomai ko ē ʻe Christopher. Ko e ʻuhinga he ko e kakai ko ē ʻi he ngaahi vāhenga, ʻoku fiemaʻu ke mou ofi ki ai, ʻoku fiemaʻu ke mou tangi fakataha mo nautolu, fiemaʻu ke mou fiefia fakataha mo nautolu, ʻoku fiemaʻu ke mou feohi mo kinautolu. Fiemaʻu ke mou maheni mo e kau ʻōfisa kolo mo e ngaahi pule fakavaʻe ha fuʻu taimi lahi. ʻA ia pea ko ʻene ʻuhinga leva ʻoku ne talamai, talamai ia, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e tuʻunga taukei ʻoku mou maʻu, pea mo e poto, pea mo e hā fua ʻoku mou malangaʻi mai. Ka ʻoku mou fuʻu mamaʻo ʻi ʻAmelika na. ʻOku ʻosi fuoloa, ʻosi taimi fuoloa ai ke mou ʻi Tonga moutolu, ke mou ofi ki he kakai. ʻI heʻene pehē leva, ʻe kei fili neongo ka ʻoku kovi ha fakafofonga ia pe corruption. ʻE fili pē kakai ia he kau fakafofonga ko ia he ʻoku nau ʻi ai fakataha ʻi he taimi kotoa pē. Ko e fakakaukau mahuʻinga eni, te mou lava pē ʻo talanoa mai ha faʻahinga taha pē. ʻE Sylvester. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e poini ia. Ko ia. Ko e ngāue ko eni ko ē ʻoku ou fai ʻe au. Meʻapango pē he ʻikai te u fakamatala atu e meʻa ʻoku ou fai. He ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga ʻaku ki ai. Ka ʻoku ʻilo pē vāhenga 16. Ko ia. ʻOku, ke ʻi ai ha taha, mou sio ki he paʻanga hū atu ki he puleʻanga. Mou sio ki he paʻanga hū atu mei muli ki he puleʻanga. ʻOku ne represent e foʻi meʻa. Ko e toki ʻosi ko eni ʻa e ʻaitolo ko eni ko ē, ʻa e kava ʻaitolo. Ko ia. Peseti ʻe 75 e paʻanga ko ia, ko e paʻanga mei muli. Ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga fakafofongaʻi ʻa e foʻi peseti ʻe 75 ko ia? Naʻa mo e paʻanga hū atu ko ē ki he puleʻanga Tonga he taʻu. Faʻa lave ki ai Mateitalo. Mako ofo mahalo naʻa ne lave. Ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga fakafofongaʻi atu ia? Pe ko e ʻuhinga e kakai ia ke te ʻalu pē ʻo siosio, tangutu ʻo siosio pē ki he kakai. Ko e paʻanga ko ia ko homau ivi, ko hotau ivi ia mei muli, it represent ʻetau tangi mo e tangi. Fakafiemālie e tangata ko ē ia. Ko ia. Ka fai ha kiʻi putu. Te u talanoa pē au ia au. Ka fai ha kiʻi putu homau fāmili, ʻoku fua ia ʻe au. Talu ʻeku fakakaukau ki he fili, mo ʻeku fakalave atu ʻeku fanga kiʻi tokoni. Pea heʻikai te u lave au ki ai he ʻoku ou ʻilo ʻe au ia, ʻoku ʻi ai pē e ngaahi ʻuhinga pē ʻa mautolu. Ka ko e foʻi ʻīsiu ia ko ē ʻoku totonu ke tau sio ki ai, Silivesitā. Pea ʻoku ʻikai ko e, hangē ko ʻeku fakalave, ʻi muʻa pea mole atu e foʻi fakakaukau. ʻOku ʻikai ko e poini ia pe ʻe fili mautolu. At least kia au. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia heni ke u fakaongo atu au ia hoku leʻo. ʻA e meʻa ko ē ʻoku ou tui mo fakakaukau ki ai. Pea tuku pē kakai ia ke nau fili. Pea kapau ko e ʻuhinga pē ʻenau fili ko e ngaahi ko e nofo ʻa e tokotaha ko ē ʻi Tonga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻoku ʻikai ha meʻa maumau ai. ʻOku ʻikai ko e fuʻu poini mahuʻinga ia. Ka kapau te nau toe kiʻi fakakaukau lelei pē, pea ʻe fakaʻofoʻofa leva ʻetau ngāue. Ka kapau ko e foʻi ʻuhinga ē, ʻoku ʻikai ke u pehē atu au ia ke taʻefili ha taha ia au, ʻikai. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga kiate au ke u tuʻu ʻo tala atu ʻeku fakakaukau ki he langa fonua. Pea kapau ʻe fili he kakai e tokotaha ke ʻalu ki loto, ʻalu atu mo ʻeku fakakaukau, kapau te ne toʻo ha kiʻi meʻa ʻe taha ʻe ʻaonga. Ko mautolu kātoa ia, ko vāhenga 16 kātoa ia. Ka ʻoku ʻikai ko e foʻi, ʻoua ʻe kāinga Tonga, ʻoua te mou fuʻu fakamamafa moutolu ʻo pehē pe te mau ō ki Tonga, pe ʻe ava e pōtā, pe ʻe fili mautolu. That's not the issue. Ka ava pē pōtā ʻoku solova palopalema ia. Ka heʻikai ke taʻofi ai ʻa ʻemau kanititeiti mo ʻemau lea ki he meʻa ko eni ʻoku mau tui ko ē ki ai. Ke fakahoko hotau puleʻanga mo e meʻa kotoa pē. Mahalo ko e kiʻi fakalavelave atu pē ia. Mālō ʻaupito. Te u tānaki mai, kae ʻoatu ha fehuʻi ʻe taha. Pau pē tō ia ha faingamālie pea. ʻIo. Faingamālie. Sai pē, ʻoatu. ʻE hū mai ʻa Tēvita pea ke toki ʻoatu leva Talo, ē? Ko e fakaʻamu ange mei au, ko e fakaʻamu ange mei au naʻa ku kanititeiti, kau tali atu. Ka ʻoku ʻikai ke u kanititeiti, ko e te ʻikai ke u lea atu, au tuku atu ki he ongo kanititeiti ke na tali. Mālie pē te lēsoni. Talo, ʻoku ou tui mahalo ʻoku ke fanongo mai pē, ke hū mai ko ē he taimi ni ʻo fakatalanoa mai. Naʻe ʻikai ke fanauʻi tautolu Sylvester ʻi Siamane. Ko ia. Naʻe fanauʻi kotoa pē tautolu ʻi Tonga, naʻa tau tupu hake pē ʻi Tonga. Ko ia. Ka ʻoku hangē ko e foʻi feinga ko ē ʻa Tēvita Fifita mei Minerva. Ke ʻalu, ke aʻu ki he taha e ngaahi motu ko ē ʻi Fisi. Ke ʻomi e tokoni. Ko ia. Ke moʻui ai ʻa e toenga ko ē ʻa e kau folau. Ko ia. ʻO pehē ʻe he kāinga muli kotoa ʻoku nau fakapono mai. Ko e ō mai, ko e feinga ʻa e fāmili, ka mo e fakatokolahi Mālie. ʻo e fonua. Neongo ʻoku ʻikai ke tau Tonga. Ka ko hotau mafu, ʻoku takatakai pē hotau ngaahi kolo tupuʻanga, ke ʻoatu ʻetau tokoni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku tau saiʻia pe tau manako ke tau talanoa ki ai. ʻA e ngaahi meʻa ʻa ē ʻoku mosimosi atu ʻi he tokotaha ʻa ē ʻoku nofo mo fakapale ai. Ka tala e statistika ko ē ʻo e ngaahi paʻanga remittances, pea mo e hā fua, mo e hā fua, ʻa ē ʻoku tau paʻanga ke ʻilo ki ai hono ʻomi ʻe he ngaahi savea, ʻe he ngaahi lipooti ko ia ʻa e puleʻanga. Ko ia. Ko ia pē Sylvester. Mālō ʻaupito, ʻe Talo. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai. Ko e anga foki ʻetau talanoa. Mei ʻosi ʻetau taimi he taimi ni kau tangata. Mālō. Sylvester. Sylvester, ʻe lava pē ke fai pē ha kiʻi tuʻu pē mei he tafaʻaki. Tafaʻaki ko ē kau pasipasi. Ko e kiʻi miniti ʻe taha. ʻIkai hū, tuku mai ko ia, ko e tangata mei ʻosi taimi ko e ngā kai. Ko e siʻi tangi loʻimata pē eni he ʻoku ou ongoʻi hangē ko e siʻi fakaʻofa ia, siʻi ʻoku fanga kiʻi toko ua ni ʻo ʻai ke nau lele atu. ʻO hangē kuo fai hano talakeheʻi kinautolu ka hili ā. Ko ia. Takoto pē ke te taha. Ko ia. Pea ʻoku ʻatu ai pē kiʻi ʻānaua ko eni ki Tonga. Ko ia. Seuke, Tonga Lahi, Haʻapai, pea mo Vavaʻu. Ko e hā e meʻa ʻoku pehē ai hoʻomou vakai homou tokoua? Hoʻomou pulutaki ko e hā? Lau ʻe au ko e tama ʻo te motu angaʻofa. ʻOua muʻa naʻa mou hanga ʻo taʻetokaʻi ʻenau fotu pea mo ʻenau hā. Naʻa ko e faingamālie eni ke mou fakamoʻoniʻi ʻa e ʻumu poʻuli ka ʻi ai hoʻota. ʻOua muʻa naʻa mou hanga fakasikakaʻi ʻa e siʻi kakau ʻi vaha mo e inu fisiʻinaua. Kehe pē ke mou tali pē ā muʻa ʻi honau loto, homou loto mo homou laumālie. ʻEnau fie tokoni mo e ʻofa ki hotau fonua. Pe te mou loto ke fakahū pe ʻikai. At least, we still can feel your love. ʻA e meʻa ʻoku ʻiloa ai ʻa e ʻotu motu angaʻofa. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō ʻaupito ē Tēvita. Palōfesa, lava ke u kiʻi. Ko ia, hū mai ko ia. Hū mai. ʻOku fai ʻetau fakatalanoa. Ko ia. Kae ʻalu ʻeku manatu ki heʻeku tupu hake tuʻa Nivale. Ko ia. 16. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻaho ia naʻa ku fakakaukau ai te u aʻu ki ha faʻahinga tuʻunga pehē. Ko ia. Ke fehuʻia ʻeku totonu ki hoku vāhenga. Ko ia. Hala puleʻanga ko ena ʻoku tau talanoa ʻoku tanu. Laʻi vaʻe ko eni ʻoku teʻeki ke ngalo e hala puleʻanga. Nofo ʻi Tuʻanekivale, ngoue ki Leimātuʻa. ʻIlo kātoa he ʻoku toʻu. Ko ia. Fai ʻetau fakatalanoa kau fakakaukau ki he fakakaukau ko ia. Mei Makafasi ʻemau ʻalu ʻo tau ki ai ko ʻemau lele manini, ko e ngāue ʻeku tamai naʻe fai ko e leleʻaki manini. Takai hake he tuʻa koloa. Hifo, hifo ki Tukulalo. Ko ia. Fai fāngota fingota ke ō ki māketi. ʻIkai pē ke ʻi ai ha taimi te u teitei ʻiloʻi ka faʻahinga tuʻunga. ʻOku ʻi ai ha faʻahinga fakakaukau pehē. Taimi ko ē ʻoku ou ako ʻi Tongatapu, fakaholo atu ʻeku ngaahi kaungāmeʻa ke ō ki Toloa. Ke ʻiloa ko e tama Toloa. Ō ki Liahona. Ko ia. Ka lea mai nautolu talaange, te u ako pē au ʻi Sainehā. Te u ʻosi pē au ʻi Sainehā. Mālō. Mateakiʻi pē au hoku vāhenga. Foʻi totonu ia ʻoku ou kole atu vāhenga 16. Kiʻi motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu. ʻIkai ke puli, pe ʻuliʻuli lātai ha meʻa kia moutolu. Tamai mo e faʻē mo e fāmili. Ko ia. Naʻa ku lele atu ʻi he 2018 pea u haʻu ke u ʻalu ki kolo. ʻOku tangutu ange motuʻa. Fulalo ʻo vava ʻi Halaufuli. Pea u tuʻu atu ʻo sio atu ʻo hanga ʻo ʻilo. Kiʻi motuʻa ko eni ko Sione Tonga, ko e motuʻa pē ko ʻeku faʻētangata. Ko ia. Heka mai Sione mo ʻene fuʻu meʻa fana ko ʻene ʻalu ki he laiseni. ʻOku ma heka pē, pea u talanoa pē, ka ʻoku ou sio pē ʻoku tau fuʻu ʻa e sio ʻa e tangataʻeiki. Pea ne pehē mai kiate au, ʻoku ou mata ʻiloʻi pē koe. Ka ʻoku ʻikai ke u toe hanga manatuʻi. Ka u hanga talaange ki ai. Ko e tangataʻeiki eni naʻe fakaʻuli pasi. ʻI heʻemau kei ako. Fetuku mautolu ʻi he pasi ko ē ʻi he ʻū pasi ʻa Loni Sands, ē? ʻA Telenoti. Fāmili ko ia. Ko u tangutu pē au ia, hangē ko e meʻa fakalavelave kia Tēvita, mo e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai kakai. Ko ia. Silivesitā. Ko ʻeku lelei taha pē he meʻa kotoa pē naʻa ku fai he vāhenga ko ē. Ko ia. Hono mateakiʻi ʻa e ako. Mateakiʻi e lotu. ʻO aʻu pē ki he tuʻunga ko eni ʻoku ou fakakaukau. Kuo feʻunga ʻa e siʻi konga ʻeku moʻui hono raise hake hoku fāmili. ʻOsi, sio ko ē ki he fonua ko eni, kuo ʻosi meaʻi pē. Kuo ne lalahi ake pē fānau ki he kolisi, te nau ʻalu nautolu ʻo lau taʻu pea ʻoku telefoni hoko pē ʻoku nau mali pea nau ʻalu ai pē. Ko e taʻu eni ʻe 22 ʻeku nofo heni. Naʻa ku mavahe mai mei Tonga he taʻu 22. Pea u talaange leva ki hoku hoa. Ko e taʻu 22 hoko. Te u fakafoki ia ki he siʻi kakai ko ē naʻa nau pupuhi hake ai e vāhenga 16. Pe te nau loto nautolu ke hū ki Fale Alea pe ʻikai. ʻIkai ko e ʻīsiu ia. Ka ko e faʻahinga loto ia, mo ʻeku mālieʻia pē au heʻeku tangutu ʻo fanongo heʻetau talanoa. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia te u fakakaukau ai, ʻe fehuʻi ʻe ha taha. ʻEku totonu ko hoku vāhenga. Ē, mo ʻeku foki ko hoku fonua ki Vavaʻu. Kae kehe maʻu pē ko e anga pē ia ʻa e fakafōtunga e faʻahinga ngāue ʻoku fai. Ka ko e ka pehē ia ʻoku fakafoʻi. ʻAi. ʻOku toe hangē ko ʻoku hapohapo ai hoku foʻi mafu ke ʻofa ki he Vavaʻu 16. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai kimuʻa. Kae kehe hoko atu ʻetau talanoa tautolu. Ko ia. Ke mālō ʻaupito e fakatalanoa Haʻunga. Pea ko e, ʻoku tala mai ʻe Christopher, ʻoku toe comment mai pē Christopher, tala mai, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito, ko e anga pē fehuʻi ka ʻoku ne poupou lahi ʻaupito ki he polokalama, poupou lahi ʻaupito kiate kimoutolu e kau fakafofonga, ka ko ʻene fehuʻi pē he ko e meʻa ia ʻoku fehuʻi ia. Ko e meʻa moʻoni ia ʻoku fehuʻi ia ʻe he kakai ʻi Tonga pea ke mou fakakaukau ki ai. Ka ko e meʻa ki he poupou. Pea ʻikai ke ngata ai ko e, mou manatuʻi foki ko e fuʻu toko kakai ko eni ʻoku nau ʻi loto ni. Ko e fehuʻi ia ʻoku ou ʻoatu, ko e kiʻi fehuʻi siʻisiʻi pē ia. Ke ʻoatu kia moutolu. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai he kakai ʻoku lahi. Ka ko e lahi ia ʻi ai ko e poupou. Lahi ia ʻi ai ko e poupou. Tokolahi ʻaupito e kakai ʻi loto ni ʻoku nau. ʻIkai fakaʻofoʻofa. Mālie ʻaupito pea poupou. Ka te manatu foki ke ʻakapulu foki talu foki ʻetau tupu ʻi Tonga ʻakapulu, ko e ʻai pē foki ke fai e vaʻinga, ko e mai, ko e hā e palani vaʻinga ki he tau ʻapongipongi. Ka ʻoku ou mālie ia he meʻa ʻoku faʻa pehē foki kau tama. Ko e tama fika valu ko e timi ko ē, ʻa hono pati e tama ko ia ke mate ko e ngaka tau. ʻIkai ʻoku tama he tokotaha eni. ʻOku hangehangē palani vaʻinga ko ē ʻa e fakafofonga Vavaʻu 16. ʻOku palani e fakafofonga ke ne pati ʻa Lavu, ko e mate pē ʻa Lavu ko ʻene hū ia ki Fale Alea. Ka ʻoku ʻikai ke pehē. ʻIkai ke pehē ʻa e. Manatuʻi ko e motuʻa ē, ta fai tangata. Ko ia, ko ia. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa e fakatalanoa pea fakamālie ʻaupito. Ko e tau heni foki ʻoku fakahoko ki he kakai he fai polokalama. Ko e network, ko e faʻahinga platform ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe pōpula ki ha meʻa. Ko e ʻoku ʻatā pē ʻetau talanoa ʻatautolu. Ko e meʻa pē ʻoku tau pōpula ki ai ke ʻoua naʻa tau moʻua he lao. Ha faʻahinga meʻa fakalao. Ko ia, ko ia. Ko e ngaahi kātoa, ʻe kau tangata ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fakapōpula, ʻoku ʻatā ʻaupito ia. ʻOku ou fiemaʻu foki ke mautolu ke haʻu e kakai ʻo polokalama ke nau ongoʻi ʻoku nau tauʻatāina mo nau fiefia. Pea nau fie lea pē ko e hā pē meʻa ʻoku nau loto ke nau talanoa ki ai. ʻOku ʻikai ke taʻotaʻofi ha faʻahinga meʻa heni. Pea ko, Tangata Christopher, ʻe Sylvester. Ko ia. Tangata Christopher ke ʻato palu ha tau kiʻi kava ke ʻosi ʻe. Ko ia, ko ia. ʻO pē ʻomai ha touʻa naʻa faifai kuo fuhu. Naʻa fuhu hula ka te fehālaaki. Ko tui mahalo ko e te u ʻoatu e takai fakaʻosi ko eni ke mou ʻomai pē ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻikai ke u manatuʻi. ʻOku lahi foki ʻeku kaveinga. Ko e kiʻi foʻi kaveinga pē eni ʻe Tanuhala ʻoku ou toʻo hake he ʻoku ou sio hifo ki he talanoa mai ai ʻa Haʻunga, ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa kehe fakaʻekonōmika naʻe talanoa ki ai ʻa Haʻunga ko e vahe 16 foki kapau te tau fakakaukau ki ai. ʻO ko e vahe ia ʻoku nau moʻui ʻi he meʻa ko e ngoue mo e lālanga. Pea ʻoku ou tui ʻe hoko atu ki ai ha ngaahi polokalama ʻi he kahaʻu, ki he ngaahi palani fakahoko maʻa vahe 16, ki he tafaʻaki ko eni ko honau mālohinga ia ko ʻuta. Pea mo Falehanga, pea ʻoku ou tui ʻoku pehē pē mo e ngaahi vāhenga kehe, hangē ko Tongatapu 7. Ka te u ʻoatu e faingamālie ko eni ki he kau tangata ke mou fakamāʻopoʻopo mai ha faʻahinga meʻa pē ʻoku mou pehē naʻe ʻikai ke aʻu ki ai ʻetau talanoa, pea ke mou fakamāʻopoʻopo fakaʻosi mai, kimuʻa ke tau maau ai, ko e ʻosi ʻetau taimi ki he ʻaho ni. Mahalo. Ko ia. ʻO, mālō Sylvester. Mahalo kuo tau kava ʻetau toe meʻa ʻoku totonu ke tau kava. Ko ia. ʻO laveʻi, ʻo fakatatau mo e meʻa ko ē naʻe fai ki ai e fakamalanga. Ko ia. Pea kole fakamolemole atu pē, naʻa ku tō ki tuʻa ha ngaahi fakamalanga, pe ko ha ngaahi fakakaukau. Ko ia. Ko e anga pē ia ʻetau mateakiʻi e langa fonua. Ko e meʻa foki ia ʻoku ou faʻa lea ʻaki pē, ʻOku tauʻatāina pē kakai, tauʻatāina pē mo e takitaha ngāue. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻi he platform ʻa e campaign ko ē ki he fakapolitikale, kuo pau ke tau fehuʻia e meʻa ʻoku fai ʻe he kanititeiti kotoa pē ʻo fakafekauʻaki pea mo e lao, mo e tuʻu ʻa e konisitūtone ko hotau fonua. ʻE fakamaama pē kakai. Sylvester, kapau te ke fakatokangaʻi ʻa e fakafōtunga ʻo e ngāue fakapolitikale ʻoku ou fai, ʻoku ou fakamamafa pē ki hono fakamaama e kakai mei he tuʻunga ko ia ʻo e kolo mo e vāhenga. Te sio pē ʻoku meimei nofo pē ki ai ʻeku fakamamafa. Ko e ʻuhinga pē ko e meʻa pē ʻoku ou tui ki ai, ko e konga vaivai taha ia e puleʻanga, pea ʻoku ou hanga ʻe au ʻo laveʻi maʻu pē, maʻu pē. ʻOku ʻikai ke u fuʻu tokanga au ki he Fale Alea. ʻOku ʻikai ke u fuʻu tokanga au ki ʻolunga. He kuo ʻosi mahino ʻa e konga ko ia ʻoku mālohi mo kaukaua ia. Ko ʻeku siʻi laveʻi pē ia ʻe au ʻa e tafaʻaki ko ē ʻa e kakai, pea ʻoku ou pehē ko e kakai, kolo, e ngaahi vāhenga. Ka ʻoku ou fakamālō atu he faingamālie kuo ʻomai, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ko ena naʻa ku lave ki ai, ki hono pukepuke, ʻekonōmika, e fonua, ʻa e fakavāhenga, fakapapauʻi ke fakatafe mai e ngaahi project e puleʻanga, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi project e puleʻanga ko e vāhenga, ke siʻi maʻu, masiʻi Sylvester, kapau ʻe ʻosi hoku foʻi taʻu ʻe fā, ka fili au ki loto, kuo milionea ha foʻi toko ua. Masiʻi e fialahi. Manatuʻi maʻu pē, kau kiʻi fakaʻosi atu ʻaki pē, manatuʻi maʻu pē lea ʻiloa ko ē ʻa Keneti. ʻA ia ʻoku nau faʻa lave maʻu pē ki ai. ʻOua te tau sio pe ko e hā e meʻa ʻe fai he puleʻanga maʻa kitautolu. Tau sio pe ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ki hotau puleʻanga. ʻOku ʻikai ke tala ʻa e fakafofonga lelei mei he lahi ʻene meʻa ʻoku maʻu. Ka ʻoku tala e fakafofonga lelei mei he kakai, tokolahi e kakai kuo ne hanga hikiʻi hake ʻenau moʻui ʻi he ngaahi kolo mo e ngaahi vāhenga. Mahalo ko e kiʻi fakalūkufua pē ke fakalavelave. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie kāinga Sylvester, mālō ʻaupito maʻu faingamālie. Mālō ʻaupito e Haʻunga, te tau ʻalu kia Mateitalo, ko e ʻuhinga ke ne fakamāʻopoʻopo mai e tafaʻaki. Talamai ʻe Heneli, mahuʻinga heni ko totonu ke toki hiki hake ʻetau SPA ʻo takai 12. Taimi ni ʻoku tau takai nima pē, sai pē takai nima ke ʻoua te tau fuʻu helaʻia e Haʻunga, ē? Mateitalo, ko e, te ke fakamāʻopoʻopo mai he taimi ko eni kimuʻa ke tau. ʻE, Sylvester. Ko au. ʻOku ou fakamālō atu pē he faingamālie, ko e uike kotoa kuo ke ʻomi ke tau felōngoaki ai. Pehē foki heʻetau audience, nau kau fakataha mo kitautolu he taimi kotoa pē. Fakatauange pē ke lava ke tau hokohoko lelei atu ʻetau fepōtalanoaʻaki he ngaahi kahaʻu ʻa ia ʻoku tau hanga atu ki ai, ʻa e lotua ko ia ʻoku tatau atu ai he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Mateitalo, fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻE Tēvita, ko u ʻoatu e faingamālie ko eni maʻau. Tēvita, ʻoku fakamoʻui mai ho maika. Mālō ʻaupito Sylvester, fakamālō atu he faingamālie lelei ʻo e efiafi ni, lava e fepōtalanoaʻaki. Pea fakamālō atu ki he matanga, mo hoʻomou meʻa, pea mo hono ʻaofia ʻetau pōtatala. Fakafiefia ia ki he ʻIkale Vākai, ke fai ha felingiaki. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē, ʻikai ke pehē naʻa faifai ange kuo tōtuʻa mai hoʻomou ʻamanaki ko ia ko e ngaahi fakapōtalanoa ʻoku fai. Ka ko e heʻaki pē e ngaahi fakakaukau pea mo e mafua ʻo e mafu mo e loto, ko hono ʻuhinga ko hotau kiʻi fonua. Pehē ange mai ko ha meʻa ʻoku lava ke fofola. Fai ka ia mai. Ka ʻoku ou tui ko e tōnunga ia e manava ʻo e kau ongo fakafofonga he pō ni. Pea mo kimaua kau malanga pea mo e poupou ki hono paotoloaki ʻo hotau kiʻi motu. ʻOku ou fakatauange pē ko ʻeku kiʻi lea pē ko eni ki he matanga pea mo e kakai ʻo Tonga. Ko hotau mālohinga, ko hotau loto pea mo ʻetau tui ʻOtua. Heʻikai pē ke siva ʻetau ʻamanaki ʻatautolu ʻi ha taimi. Neongo pe fēfē ʻa e matala ʻalaha ʻa e ngaahi fakamatala ʻa e kau tangata mo e kau fakafofonga, ʻa anga e fakaʻuhinga, mo hono siofi e palopalema, pea mo hono fakaangaʻi e ngaahi lākahala mo e ngaahi meʻa pehē, ʻo hangē ka takiekina kehe ai hoʻomou fakakaukau, pea ʻalu hoʻomou fakakaukau ki he ʻatā, pea kapau ʻe hoko e ola ʻo tōnoa ai ʻa hoʻomou fakakaukau. Pea ʻoku hoko leva ai ʻa e mole e fiefia mei he kakai ʻo e fonua. ʻOku ou kei tuʻuaki atu pē pea mo maʻu malanga ʻa ʻetau fākinanga. Ko ʻetau fakaʻamu ange ke lotolotoi ʻa e faka-Kalisitiane ʻi hotau puleʻanga. Ko e faka-Kalaisi. Nofoʻia ia he moʻui ʻa kinautolu ʻoku nau lolotonga fai hono aleaʻi, kae ʻumaʻā e kau tangata ko eni ʻoku nau ʻamanaki atu ke nau kau ʻi he aleaʻi ʻo fakatatau ki hoʻomou fili. Kae ʻoua pē muʻa naʻa ngalo. Ko e fākinanga hotau fiefiaʻanga pea mo ʻetau ʻamanaki ke hoko maʻu pē. Ko ʻetau falala ki he ʻOtua naʻe hiki hake ʻaki e ʻuluaki fā ʻa e maluʻi pea mo e fakatofiʻa ʻa Tonga ʻi he tuku fonua. Pea ke tau kei pukepuke hotau fuka ʻoku ne hanga ʻo tupeʻi ʻa e kolosi pea mo e taʻataʻa ʻoku tau hoko ʻo mālohi ai, pea ʻikai te ʻatā te ne ueʻia kitautolu. Fakamālō atu he faingamālie ʻo e efiafi ko eni, mou ta toka, ka tau toki feʻiloaki ʻi he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Tepitofa, e Maʻumalanga, ʻoatu e faingamālie ko eni maʻau ke fakatāpuni ʻaki ʻetau polokalama. Sylvester, ʻoku mau kau fakataha pea mo e ongo fakafofonga. Pea mo e fakamālō kuo fai ʻe Tēvita Ngaloafe Toafa. ʻI meʻa nounou ʻaupito pē ʻi he fakatalanoa ne tau fanongoa, houʻeiki mo e kāinga. Fakamālō atu ki he Palēmia pea mo e Puleʻanga hono tanu e hala. ʻOku ʻi ai e ongo meʻa ʻe ua ʻoku ʻikai ke na lava naua ia ʻo māvahevahe pea mo e hala. Ko e meʻa ko e moʻoni mo e meʻa ko e moʻui. Pea ʻoku mau kau fakataha he netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi. ʻI he fakaʻamu ange pē ʻoku tanu mo e moʻoni Tonga. Hiki mo e moʻui Tonga. Ke ʻalu fakataha pea mo e tanu hala ʻoku fai he fonua. ʻOku mau fakaʻamu ange pē naʻe lava ke fakamatala atu ʻa e taimi ko ē ʻoku tokoni ʻa Haʻunga mo Talo mo Siua, kāinga Tonga. Ke ʻoatu pē kiʻi foʻi sētesi ko eni. Ko e kau tangata ni ʻoku ʻikai ke nau tokoni pē nautolu ʻi ʻAmelika ni ki honau kolo. ʻOku nau tokoni nautolu ia mei Niua ki ʻEua. Pea ʻoku ʻikai ke nau tokoni he ʻaho pē taha ka ʻoku nau tokoni ki Tonga kātoa he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku mau ʻofa atu ki he Tonga kotoa pē. Hangē ko e ngaahi fakamalanga kuo mou fanongoa kāinga Tonga. ʻOku mau lotu atu. Pea maʻa e Hau ʻo e fonua pea mo hono fale. Maʻa e houʻeiki nōpele. Tauange ke kei toka ʻa e ʻofa he kakai. Ke taloni e fonua. Pea ki he ʻEiki Palēmia pea mo e kau minisitā. Mau ʻofa lahi atu ʻaupito he langa fonua ʻoku fai. Pea ki he kau fakafofonga kotoa pē ʻoku nau pole ke ō fili Fale Alea. ʻOku mau talamonū atu mei he netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi. Tauange ke tau maʻu ha feʻofoʻofani, ke tau lava ngāueʻi ʻaki ʻa e faka-Kalaisi, ʻa e langa hotau fonua. Ko ia ʻofa lahi atu ʻaupito, ʻaupito, meia Mateitalo, kae ʻumaʻā Siua Taufa, pea mo Haʻunga Finauʻakioa, ʻi Vavaʻu 16 mo Haʻapai 13, kae ʻumaʻā Tongatapu 7, leva e malanga ke tau atu. Mālō ʻaupito e fakatalanoa kuo fakahoko he efiafi ni. ʻE kāinga, ko e ngata ia, pea mo e lava ia ʻetau polokalama, kuo kakato ʻetau polokalama ko ē ki he efiafi ni, ʻa e ʻIkale Vakai. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu naʻa mou fononga mai mo kimautolu ʻi he houa ʻe ua ko eni, ʻi hono fakahoko atu ʻa e fakatalanoa ki he kāinga ko eni kuo nau fakakaukau ke foki ki ʻapi ke tokoni ki he ngaahi vāhenga. Pea ʻoku mau fakamālō lahi atu, ʻofa pē naʻe ongo lelei atu ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku mau fakamālō atu he ngaahi comment kotoa pē, mo e talanoa lelei naʻa mou hanga ʻo tuku mai, ke tau vahevahe ai. ʻE hoko ia ko e fokotuʻu fakakaukau kiate kimautolu ke fakahoko ʻaki ʻa e ngaahi polokalama ka hoko mai, kae tautautefito ki he kau kanititeiti, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Sio Taufa, ka ʻoku ʻi heni ʻa Haʻunga Fīnau Kioa, pea mo Mateitalo Mahuʻinga. Pea ʻoku mau fakamālō lahi atu ʻi he meʻa kotoa pē, pehē foki e tokoni ʻoku fai ʻe Tēvita Toafa, pea mo Maʻumalanga ke lava kakato ʻetau polokalama. Tau māvae ʻi he pō ni, ʻofa ke mou maʻu ha poʻuli lelei he pō ni, tau toki felongoaki ʻi he efiafi Pulelulu, taimi ʻa Nuʻusila ni ʻi he uike kahaʻu, ka mou poʻuli ā. ʻOfa atu ka mou nofo.